ida-ne'e mari ita entaun fali ka. Halo, bondia ba kolega sira hotu. Ha'u-nia bondia espesialmente ba kolega oradores na'in-tolu ne'ebé Bondia mós. Iha ona estúdiu KMPSTL. Ohin ita halo segunda edisaun ba webinar KMPSTL nian. Ho tema tolu ne'ebé maka ita preparadu ona, ne'ebé sei lori husi doutór Nerio, kona-ba metodolojia de estudu kuantitativa. Doutór Marcel sei lori matéria kona-ba revizaun bibliográfika avansadu. No uza prátika iha, no prátika uza Mendeley. Nune'e mós doutór Mateus sei hodi ita tema ba ita ohin loron nian kona-ba variavel no analiza data kuantitativa. Di'ak, atu labele lakon tempu, ha'u direta fó tempu ba doutór Nerio, hodi hahú ba, fó lori matéria fó ita, ho nia tema metodolojia de estudu kuantitativa. Ba doutór Nerio, halo favór. Di'ak, obrigadu, doutór Marco. Tempu ne'ebé fó mai ha'u. Ha'u-nia respeitu mós ba kolegas alin maun, biin, feton sira ne'ebé maka agora partisipa hela iha webinar segunda edisaun ba iha CMPSTL nian. Espera ita hotu di'ak. Atu lori matéria kona-ba metodolojia peskiza kuantitativu ninian. Ha'u la'ós expert ba iha kuantitativu, maibé ha'u koko atu fahe esperiénsia ne'ebé iha atu nune'e ita bele iha mós koñesimentu ne'ebé maka kle'an ba iha peskiza kuantitativu ninian. Ha'u share tiha lai screen. Bele haree hotu ona? Bele ona? Haree ona, bele. Di'ak, peskiza kuantitativu, hanesan ita hotu hatene katak iha peskiza ne'e, alas. Di'ak kolega sira, tanba problema iha jaringan, ha'u hanoin ita kalma lai uitoan, hakmatek lai uitoan, mientras koneksaun internet la'o di'ak fali, doutór Nery bele kontinua fila fali. Di'ak, sambil hein doutór Nery hadi'a hela problema tékniku ne'ebé mak iha, atu fó-hanoin fali kolega sira hotu tan iha semana rua tolu liubá, CMPSTL hala'o ona nia primeiru webinar ho nia títulu Introdusaun Metodolojia Bázika de Peskiza, ne'e mós introdusaun ba estadístika ne'ebé uza iha metodolojia peskiza. Nune'e mós kona-ba introdusaun oinsá atu halo revizaun ba bibliográfika. Oke. Ba loron ida-ne'e sei kontinua segunda webinar. Ne'ebé maka sei kona-ba metodolojia de estudu kuantitativu, variavel analize dadus kuantitativu, revizaun bibliográfika avansadu, no uza prátika iha métodu metodolojia. Oke, ha'u hanoin di'ak, koneksaun internet di'ak fali ona, ha'u fó fali tempu ba doutór Nery bele kontinua fila fali. Halo favór. Di'ak, antes ne'e ha'u atu husu. Di'ak, haree ona, deskulpa. Deskulpa, ita iha problema tékniku uitoan, kona-ba tanba ita mós live ba YouTube, broadcast mós ba YouTube, ba Facebook, entaun iha problema tékniku uitoan. Maibé ita koko no tenta hodi rezolve ona, agora la'o normál fali ona. Di'ak, obrigadu, i deskulpa ba kolega sira hotu. Ita tama ba iha matéria ohin katak quantitative research. Ita hotu hatene katak agora daudaun iha akadémiku sira, iha mós peskiza ne'ebé maka hanesan mós kuantitatif. Peskiza ida ne'ebé maka ema baibain bolu dehan kualitatif, kuantitatif, mistu. Iha peskiza kuantitatif, ita baibain aprende ona, i kolega sira balu mós hetan ona iha universidade, iha eskola fatin. Antes tama peskiza kuantitativu nian, ita iha etapa ba peskiza ninian ne'ebé maka iha semana hira liubá doutór Marco aprezenta ona, ha'u hakarak fali uitoan. Etapa maka primeiru ita presiza haree ita-nia tópiku ne'e. Eskolla tópiku ida. Aprezentasaun ne'ebé iha mós husi doutór Mariano ba iha review literatur nian. Katak review literatur ne'e ita presiza haree tópiku ne'ebé maka iha relevánsia ba iha tópiku problema ne'ebé maka ita atu halo hela peskiza ba. Presiza halo mós ita-nia formulasaun de problema ne'e, ou perumusan masalah. Iha métodu penelitian kuantitativu presiza mós ita-nia hipóteze. Hipóteze ne'e rasik, foin lalais doutór Marco esplika muito bem. Dugaan masalah ne'e, Será que ida-ne'e problema? Hipóteze ne'e sei relasiona ba mós iha ita-nia variavel. Husi variavel ne'ebé mak ita foti ne'e, kada variavel ida-ne'e iha relasaun, iha signifikánsia, atu kompara mós iha variavel sira seluk. I númeru 5 maka ita design mós pendekatan ba iha métodu penelitian ne'e rasik. I tuir fali mai, ita mós iha mós pengumpulan data ne'e. Data primer, data sekunder, ne'ebé maka esplika mós husi doutór Marco semana kotuk ne'e. Ita mós sei halo analisis data, ne'ebé maka foin lalais ne'e ita esplika uitoan ona, maibé orsida sei esplika klaru liután, ita-nia doutór espesialista bioestatístika nian. Depois de ita halo analisis data, ita mós sei interpretasi buat ne'ebé ke ita hetan, tuir analiza ne'ebé mak iha. Ita sei halo mós rezumu, jeneraliza husi buat ne'ebé mak ita hetan. I ikusliu ita halo report, ou menyusun laporan, ou rezultadu ne'ebé mak ita iha, ita sei fó sai. Saida mak ita hetan. Ida-ne'e maka etapa ba iha peskiza nian. Tuir fali mai ha'u hakarak ba liu iha introdusaun quantitative research nian. Saida maka quantitative research ne'e? Quantitative research, ou peskiza kuantitativu, ne'e formál, ho objetivu ne'ebé mak klaru, sistemátiku no rigorozu, i sistemátiku ba prosesu ne'ebé maka jeneraliza iha informasaun hotu. Katak problema ne'ebé mak ita foti tenke klaru ona, ne'e diferente uitoan ho kualitativu. Katak kualitativu, peskiza ida ne'ebé maka nia problema ne'e sei holistik abu-abu ne'e, bahasa dehan holistik abu-abu. Maibé ba iha kuantitativu ninian, problema ne'e klaru tiha ona. Tanba ida-ne'e ita hamosu hipóteze iha ne'ebá. Tuir ita-nia variavel ne'ebé mak iha. Deskreve mós situasaun foun, iha konseitu ou eventu ne'ebé mak ita iha. Ezamina mós relasaun entre variavel. Ezemplu, iha kuantitativu, iha bahasa Indonesia, maioria ema ko'alia dehan katak iha relasaun, ada hubungan, ou ada perbedaan. Ha'u fó ezemplu ki'ikoan ida. Iha peskiza ne'ebé mak ema atu foti iha área saúde ninian, por ezemplu, ita ko'alia kona-ba iha relasaun ninian variavel. Katak beban kerja ou kinerja kerja ne'e, performance servisu iha ospitál ida, ladún másimu. Entaun uza métodu peskiza kuantitativu atu deskreve, atu fó konfirmasaun katak performance servisu ou kinerja kerja iha ospitál ladún di'ak por kauza husi variavel mak nia foti. Ezemplu, beban kerja, workload, stress kerja, motivasaun kerja servisu ne'ebé mak barak liu, bele perturba ba iha performance servisu ne'ebé mak iha. Entaun, iha ne'e, halo mós ezaminasaun hubungan, relationship, hubungan husi variavel ne'ebé mak iha. Hanesan mós ita hatene katak variavel dependen no mós ba iha variavel independen. I peskiza quantitative research mós determina ba efetividade ba iha esperimentál nian, ba iha ai-moruk ruma. Ezemplu, maioria ema halo diabétiku, ezemplu, ba iha esperimentál nian, yoga ou senam, senam diabétik nian, ba ema ne'ebé maka kelompok ne'ebé maka diabétiku. Hodi halo comparative, determine the effectiveness of treatment. Hodi halo komparasaun ba iha desizaun balu ne'ebé maka foti ba iha peskiza kuantitativu ninian. Hanesan ohin ha'u mensiona katak quantitative research rasik, ne'e hanesan estratéjia, ou métodu ne'ebé fokus ba iha kuantifikasaun no kolesaun data analisis ninian. ne'ebé mak dedutivu, ho pendekatan énfasis ba iha testing of theory, empiric no philosophy ne'ebé maka pozitivu. Tanba ida-ne'e maka ita sempre halai liu ba iha peskiza kuantitativu nian iha karik ita hotu akompaña, teorétika ninian, perumusan masalah, conceptual framework, no conceptual teorétika ninian. Ida-ne'e importante tebes. Tanba bazeia ba teoria sira ne'ebé mak iha hodi nune'e ita bele aklara mós buat ne'ebé mak ita hetan iha finál ita-nia peskiza. Di'ak, iha mós tipu de peskiza kuantitativu ninian. Hanesan deskriptif, korelasionál, kuazi esperimentál, no esperimentál. Di'ak, ba deskriptif ninian, ne'e ita halai liuliu ba data, peskiza data ne'ebé mak ita iha. Ba mós correlational research, look at the relation between two or more variable, ne'e. Haree ba iha hubungan, korelasaun, hanesan ohin esplika liu ona, entre variabel ida no variabel seluk. Ida fali mak determina ba iha strength of type de relationship, oinsá ita atu determina tingkat kekuatan husi hubungan entre variabel ne'e. Sei esplika mós saida mak ita hetan iha relasaun, korelasaun, hubungan husi variabel ne'e rasik. Ikus liu maka númeru kauza no afetasaun ne'ebé mak ita hetan entre buat ne'ebé maka ita halo ba iha pendekatan correlational research ninian. Ba fali kuasi experimental research, ita sei ezamina kauza ne'ebé mak iha, kauza ne'ebé maka fó impaktu ba iha relasaun entre variabel ninian. Ba iha kuasi experimental research, sampel ne'e la randomly ne'e, ita la uza random selected. Nia ne'e less control by research than through experimental design. Variabel hotu ne'ebé mak ita study cannot be controlled by the research. Ne'e ba iha kuasi experimental research nian. Saida mak main karakteristik ba iha experimental research nian ne'ebé mak ohin ha'u dehan? Katak ita sei hala'o control manipulated over less one independent variable, use experimental or and control group, random assignment of the sample of the experimental control group. Di'ak, ba iha experimental research, ne'e halai, maioria peskizadór sira, ema researcher sira, uza hodi halo peskiza esperimentál ne'e. Por ezemplu, ba iha ai-moruk ruma, ou ba iha desizaun balu ne'ebé mak sira uza atu halo konfirmasaun ba buat sira ne'ebé maka sira hetan tiha ona. Look at the cause of effect relationship. Haree mós ba iha esperimentál ninian ne'e, ita presiza haree mós saida mak bele kauza, no bele fó efeitu ba iha relasaun entre variabel ne'ebé mak iha. Presiza highly control, objective systematic study, envolve kalkulasaun ba iha variabel dependent no independent ninian. Ya, tuir fali mai, importante ka lae concept in the quantitative research process ne'e. Ita bele haree iha ne'e, iha basic research, applied research, rigor, control, extraneous variable no sampling ne'e, teknik sample ninian. Ne'e tékniku sira ne'ebé maka ita uza mós ba iha konsep quantitative research ninian, durante prosesu ninian, durante prosesu peskiza kuantitativu ninian. Saida maka peskiza applied research ninian ne'e? Katak, deskulpa. Katak attempt to solve real problem in clinical practice. Ita bele identifika mós, depois de peskiza applied research ne'e, ita bele mós aplika Atu nune'e ita bele rezolve mós problema ne'ebé maka ita hetan iha clinical practice, hanesan enfermeiru, médikus, parteira. Studies the effect the intervention may have the patient. Estuda mós intervensaun ne'ebé maka ita halo ona, hanesan intervensaun ruma ne'ebé maka ita halo ona mós ba pasiente. Apply finding in the real world, the real patient. Tanba saida maka rigór ne'e importante ba iha peskiza? Rigór ne'e importante atu fó measure, konfirmasaun ba ita katak pendekatan design métodu ne'ebé ita uza ne'e loos tiha ona ka seidauk. Mak ne'e ita bele haree, striving for excellence in research and adherence to detail. Presiza mós halo kalkulasaun, measure, ba tools ne'ebé mak ita uza, hanesan representative sample, and a tightly controlled by study design. Logical, uza mós logical reason ba iha esensiál peskiza ninian. Rigór ne'e mós importante ba iha precision, akurasaun, detail, no order required ne'ebé mak iha ba atu fó mós akurasaun ne'e, detail ne'ebé mak di'ak ba iha ita-nia peskiza ne'e rasik. The measure of control or utility. Ne'e hanesan métodu ida ne'ebé mak uza mós ba iha peskiza ne'e atu kalkula ne'e, kalkula ita-nia utilidade tools ne'ebé mak ita uza ne'e halo di'ak, mak hanesan rule that are followed to decrease the possibility ba error ne'ebé mak iha. Ne'e rigór ne'e, hanesan ohin ha'u. Rigór atu kontrol ne'e, ne'e importante. Depois de rigór, ita kontrol. Atu nune'e la iha error ne'ebé mak ita halo ba iha ita-nia peskiza ne'e, ne'e. Foti mós different level of the control depend on the study. Ya, iha control quantitative research, ita presiza identifika mós type of quantitative research, hanesan descriptive ka, ita foti ne'e tipu de korrelasionál, ou ita foti kuazi eksperimentál, ou ita foti ne'e eksperimentál ninian. Depois ita buka mós ne'e control, uncontrolled, uncontrolled ou partially controlled, nia ne'e partially controlled, highly controlled, ba iha research setting, ou design ba peskiza ninian, mak tenke ser ita presiza mós natural ou partial control, natural ou partial controlled, partial control ba laboratóriu ninian. Ida-ne'e maka kontrolu ne'ebé maka ita presiza iha quantitative research ninian. Ya, step iha quantitative research, hanesan ohin iha inísiu ha'u esplika no iha semana hirak liubá doutór Marco mós esplika ona. Em primeiru, ita presiza haree ita-nia problema, ita mós presiza halo review ba iha literatura ne'ebé mak iha. Ita mós presiza haree study framework ne'ebé mak iha, tuir ema nia teoria ne'ebé mak iha. I presiza tebes mós atu ita iha objetivu de peskiza. Tenke ser iha mós questionnaire ida ba iha ita-nia peskiza, ba iha variabel ne'ebé mak ita iha. Além de ida-ne'e, ita tenke iha hipóteze ne'e. Hanesan ohin ha'u esplika tiha ona katak ita diferensa boot. Iha ne'e mak diferensa husi peskiza kuantitativu ou kualitativu ninian. Presiza hipóteze. Tanba ba kuantitativu ninian, ida-ne'e ne'e hipóteze ne'e iha. Presiza iha ona antes ema peskizadór tama ba iha lapangan. Agora, ba iha kualitativu ninian, peskiza ne'e ne'e, ou hipóteze ne'e ne'e, sei mosu depois de nia halo hotu nia peskiza ida-ne'e. Ida-ne'e mak nia diferensa ne'e. Importante. Hanesan mós ha'u esplika antes, presiza mós halo ita estudu ba ita-nia variabel ne'ebé mak iha, tuir ema nia peskiza ne'ebé mak liu ona. Ou tuir teoria ne'ebé maka ema expert sira iha. Presiza mós halo estudu design ba iha populasaun and sample ninian. Presiza mós halo measurement ba iha métodu ne'ebé mak ita uza. I tuir fali mai ba iha data collection, ba iha data analysis, ne'ebé mak orsida, ba iha data analysis kuantitativu ninian, sei lori mós husi doutór Mateus. I ikus liu mak ita halo diskusaun ba iha outcome peskiza ne'e rasik. Ne'ebé ida-ne'e mak importante kolega sira presiza atu hatene antes atu halo peskiza ba kualkér peskiza hotu hanesan, maibé iha etapa-etapa balu, ne'ebé maka sei define iha ne'ebá tuir metode pendekatan ba iha peskiza ne'ebé mak iha, hanesan kuantitativu ou kualitativu. Di'ak, ba iha review ne'e, hanesan review research de'it, ba iha problem ho objetivu ninian. Katak problema ne'e ita tenke ser concern no presiza ba loos iha ita-nia peskiza ninian. Katak problema ne'e ita identifika, deskreve, no halo predisaun ba iha situasaun peskiza ne'e rasik. Ba iha objetivu ne'e inklui ita-nia variavel, ba mós ita-nia populasaun, ne'ebé maka ita setting atu uza ba ita-nia peskiza. Ne'ebé presiza ne'e problema identifikadu, presiza mós ita-nia objetivu. Hanesan ohin ha'u hatudu tiha ona, ba mós, iha mós literature review. Literature review ne'e bele mós livru, maibé agora maioria nasaun mais avansadu, sira uza ba halai liu ba iha jornál ne'e. Jornál, bele mós jornál ne'ebé maka, se la sala, ekipa tau tiha ona semana hirak liu ba iha ita-nia Facebook link ba oinsá ita bele asesu jornál nian. Jornál ne'e presiza foti ne'ebé mak relasiona ho ita-nia problema, relasiona ho tópiku ne'ebé mak ita atu foti. Atu nune'e haforsa liután ita-nia tools atu nune'e ita bele uza ba iha ita-nia peskiza ninian. I review literature ne'e, se ba oin ita sei fahe mós informasaun kona-ba critical appraisal ninian. Atu nune'e ita bele identifika katak jornál ne'ebé ita foti ne'e loos duni, berbobot duni, atu nune'e ita bele foti sai ita-nia referénsia ba iha ita-nia peskiza. Ne'ebé literature review ne'e mais importante. Ba fali study framework nian, theoretical framework, no mós iha conceptual framework. Framework ne'e rasik hanesan abstract theoretical basis ba iha study peskiza ninian. Atu fó mós koñesimentu ba buat ne'ebé maka ita hetan. Theoretical, bazeia ba ema nia teoria ne'e. Hodi bele ita foti atu sai referénsia mós ba iha ita-nia peskiza hanesan mós statement ida. Explain prediction atu ba iha kontrol fenomena ou problema ne'ebé mak ita foti. Ba iha ema nia teoria atu lori ba mós iha ita-nia problema ou tópiku ne'ebé mak ita foti. Hanesan ohin ha'u dehan. Objetivu de peskiza, ita presiza foti ita-nia question ou questionnaire, bazeia ba ita-nia variavel ne'ebé mak iha, bazeia problema ne'ebé mak ita iha. I presiza mós hamosu hipóteze tuir variavel ne'ebé mak iha. Husi variavel ida ba variavel ida, variavel seluk ba independen ba iha dependen hotu, ida-ida no ba hotu, variavel hotu independen ba hotu iha dependen. Ne'ebé ba oin, hanesan estudante mestradu ninian, variavel sei aumenta ne'e. Ba iha ita bolu dehan S1 ninian, lisensiadu, variavel sei ida a dois, maibé ba iha mestradu ninian, variavel ne'e bele aumenta ona ba dois a quatro ninian. Ne'ebé ita sei halo estudu relasaun entre variavel ida ba variavel seluk. Ida-ne'e maka review ba study variavel ninian, conceptual definition, atu fó hanoin ita ba iha konseitu ne'ebé mak ita atu foti. Sei fó mós operational definition, variable can be measured using the description. Variable are concepts that are measured, manipulated, or controlled in a study, ne'e. Ba iha peskiza kuantitativa, presiza mós population sample. Atu nune'e ita determina ita-nia populasaun ne'e hira, sample saida mak ita atu foti, atu nune'e bainhira ita halo kuestionáriu ne'e lalika ulun moras. I ikus liu ita sei akumula mós dadus ne'ebé mak ita foti bazeia ba kuestionáriu ne'ebé ke ita foti, hodi nune'e ita sei halo kálkulu ou testu ba iha variabel ne'e, ou testu ba hipóteze ne'ebé mak ita halo. Atu nune'e ita bele lori ba iha kálkula estadístika ninian. Iha ne'e estadístika ne'ebé mak ita uza, uluk liu ita uza fórmula, maibé tanba ita-nia nasaun dezenvolvidu ona, globalizasaun ne'ebé mak iha, ou revolusaun 4.0 ne'ebé mak iha, ema expert sira, estadístika sira hamosu ona SPSS, ou Stata, PET analysis, hodi ita bele uza hanesan instrumentu atu bele identifika problema ne'ebé mak ita foti, tuir ita-nia hipóteze ne'ebé mak iha, tuir data ne'ebé mak ohin ita foti. Ba iha data collection, ita hotu hatene tiha ona katak ne'e presiza no sistemátiku atu gathering informasaun ba iha ita-nia peskiza ninian. Atu mós obtain ita-nia sample ba iha peskiza ne'e. Hanesan mós research uza hodi sai observasaun, ba iha mós interview ninian, ba iha kuestionáriu, hodi nune'e foti eskalaun ba iha informasaun ne'ebé iha. Data collection ne'e mós describe procedural section of research article ninian. Ba iha data analysis, data ne'ebé mak ohin ita foti tiha ona, bazeia ba kuestionáriu ne'ebé mak ita foti, sei reduz, organiza, no sei hamosu mós poin-poin ne'ebé mak relevan ba iha data ninian. Hanesan ita dehan katak descriptive and inferential analysis of data. Ne'e orsida doutór Marcelino sei foti hodi nune'e ita bele apar halo didi'ak. Ikus liu ba iha rezultadu. Rezultadu hosi peskiza kuantitativu ne'ebé mak ita foti, inísiu husi problema ita foti, ita halo perumusan masalah, ita foti ema nia teóriku ba iha ne'e, teoria ne'ebé mak relevante ba ita-nia tópiku, ba ita-nia variabel. Ita halo mós ita-nia conceptual framework. Ita halo mós ita-nia hipóteze. Ikus liu, dadu ne'ebé mak ohin analiza, description ba buat ne'ebé mak ita hetan. Organiza objetivu ne'ebé mak ita iha ne'e bazeia ba ita-nia hipóteze no bazeia ba ita-nia kuestionáriu ne'ebé mak ohin ita fó. Por último, ita halo report outcome ba iha ita-nia peskiza. Mak hanesan interpret data finding in meaningful manner, envolve, halo mós konkluzaun ba implikasaun, konsidera mós implikasaun ne'ebé mak ita iha. Fó mós sujestaun ba iha peskiza ne'ebé mak karik iha futuru ema balun sei hakarak halo peskiza, ne'ebé mak relevan mós ba iha ita-nia tópiku ne'ebé mak ita foti. Ya, ikus liu, the potential cause of bias, iha peskiza ninian maka ba ema research ne'e rasik, ba iha komponente environment, ou métodu peskiza ne'ebé mak ohin ita uza ne'e, ba mós individual subject or sample ne'ebé mak iha, ne'e mós bele fó potensiál problema ba ita. Problema la'ós ba ita-nia peskiza, maibé hambatan ba iha ita-nia peskiza ne'e. Measurement tools ne'ebé mak ita uza, data collection, prosesu data collection ne'e. Data durasaun ne'e, durasaun de tempu peskiza ninian. Ou bele mós iha erru iha statistical test and analysis interpretasaun. Ne'ebé ida-ne'e presiza tebes atu komprende didi'ak statistical test ne'ebé mak ita uza. Orsida doutór Mateus sei fahe hela nia esperiénsia ba ita, ou matéria ne'e ba ita. Katak ne'e importante. Ita pasa hotu ona husi buat sira ne'ebé mak ita mensiona, maibé ita-nia testu ne'ebé ita uza mós ladún di'ak no koerénsia, bele mós implika ba iha ita-nia peskiza ne'e rasik. Ikus liu, obrigadu ba ita-nia partisipasaun, tuir fali mai, fó fila fali ba Doutór Marco atu nune'e karik lidera ita-nia webinar ida-ne'e. I ba kolega sira hotu nia atensaun, la haluha ha'u hato'o obrigadu barak. Doutór Marco, ita-boot, por favór. Nada, maun. Di'ak, obrigadu ba Doutór Nery ne'ebé maka halo tiha ona aprezentasaun ne'ebé furak tebetebes relasiona ho metodolojia kuantitativa. Fó fali ha'u-nia benvindu ba kolega sira balu ne'ebé maka foin hamutuk fali ho ami. Di'ak, iha ne'e ha'u hakarak halo rezumu de'it katak husi Doutór Nery nia aprezentasaun ne'e, ita bele foti konkluzaun katak metodolojia kuantitativa hanesan ida husi metodolojia de peskiza ne'ebé eziste, hanesan seluk, hanesan rua seluk, hanesan kualitativa no mós mistu. Ida metodolojia kuantitativa ne'e rasik iha nia karakterístika ne'ebé diferente ho fali metodolojia kualitativa. Ne'e mak hanesan iha metodolojia kuantitativa ne'e ita husu tanbasá, halo nusá, depois ita identifika problema liuhusi dadus ruma, husi dadus ruma, husi dadus ne'e rasik ita bele hamosu fali ideia, hamosu fali kategoria, hamosu fali temátiku, hamosu fali konseitu báziku ruma ne'ebé maka ita bele dezenvolve liuhusi objetivu de estudu, iha dezenvolve sai hanesan variavel ruma ne'ebé iha ita-nia estudu. Iha parte seluk fali, hakarak hatete de'it iha ne'e katak kona-ba analizasaun dadus entre kuantitativu diferente ho kualitativu. Iha ne'ebé kona-ba analiza dadus kuantitativu, orsida ita sei bele haree hamutuk aprezentasaun Doutór Mateus iha sesaun ikus ba loron ohin. Iha ne'e Doutór Nery mós mensiona kona-ba error ne'ebé bele akontese katak iha prosesu de estudu ita hanaran dehan bias, ne'ebé mak bele akontese durante prosesu de estudu uza metodolojia kuantitativu. Katak error ne'e bele akontese durante iha momentu de halo planifikasaun de problema, iha momentu foti dadus, nune'e mós iha momentu de analiza de dadus. Di'ak, ha'u hanoin ne'e mak rezumu badak ne'ebé maka ha'u halo ba Doutór Nery nia aprezentasaun ba loron ida ohin kona-ba metodolojia de estudu kuantitativu. Karik iha dúvidas ruma, iha buat balu ne'ebé mak la komprende sira-ne'e, hela ba ikus ita sei halo pergunta no resposta iha sesaun ikus. Tuirmai ha'u langsung fó tempu ba Doutór Marcelo atu aprezenta nia tema ba ita loron ida ohin kona-ba revizaun bibliográfika avansadu no uza prátika Mendeley. Oke, tuirmai, mai ita bá asiste hamutuk. Ba Doutór Marcelo, halo favór. Oke, tanba problema tékniku uitoan, ha'u fó 1, 2 segundu ba Doutór Marcelo bele share nia aprezentasaun. Ya, molok Doutór Marcelo atu aprezenta, tanba nia sei prepara hela nia aprezentasaun relasiona ho tempu tékniku. Iha ne'e ha'u hakarak kontinua highlight fali katak estudu kualitativu, iha ne'e, ne'e mós esplika no mós kria desizaun ne'ebé mak importante husi dadus, husi data sira ne'ebé maka ita foti, ou ne'ebé mak ita halibur hamutuk. Nune'e mós estudu kuantitativa ne'e rasik iha nia sistema, nia métodu ne'ebé maka foti dadus ne'ebé maka diferente, la hanesan ho métodu kualitativu. Nune'e mós nia forma de aprezentasaun de rezultadu, nia métodu de analiza de dadus kuantitativu diferente ho metodolojia kualitativu ne'ebé hanesan ita hatene. Ya, agora doutór Marcelo preparadu ona? Ita kontinua fali ho doutór Marcelo. Halo favór, doutór Marcelo. Hello. Bele rona ha'u-nia lian? Ya, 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 ya. Rona. Oke. Screen ida ha'u share ne'e, bele haree ka lae? Haree ona, maun. Oke, di'ak. Di'ak, dala ida tan kolega sira, ha'u-nia bondia ba ita hotu, loron di'ak. I obrigadu tanba Bondia. fahe ona tempu hakarak sharing ho ami. Dala ida tan, atu fó-hatene de'it katak ida-ne'e ita la hanorin malu, maibé ita hakarak sharing de'it saida mak ita hatene ba malu para ita bele aprende hamutuk. Di'ak, ha'u kontinua ba de'it ita-nia tópiku. Iha semana liubá, doutór Mariano ko'alia tiha ona kona-ba literature review. Agora daudaun ha'u hakarak fahe esperiénsia uitoan ho ita kona-ba advanced literature review and reference citing. Ha'u-nia ha'u. Hanesan ita haree iha pájina Facebook liubá mós ita share tiha ona kona-ba sítiu sira ne'ebé mak ita bele hetan referénsia, hanesan livru ka artigu sientífiku ka. Antes ne'e ha'u atu husu de'it iha ne'e iha kolega balun ne'ebé mak la'ós iha área saúde karik iha partisipasaun de agora ne'e. Ka hotu-hotu iha área saúde nian? Se hotu-hotu iha área saúde nian, kapás, ita-nia sítiu sira mak ne'e, ita biasa utiliza ida-ne'e, PubMed, The Lancet, Ovid, Science Direct, Scopus. Sira-ne'e mak fó literatura sira ne'ebé mak konfiavel, depois kredivel, para ita bele asesu. Ha'u-nia, ida-ne'e ha'u screenshot de'it ezemplu husi bibliografia ka literatura sira ne'ebé mak ita, ami search iha publikasaun sira iha sítiu sira ohin ha'u mensiona tiha, slide kotuk ne'e. Ida-ne'e mós ezemplu, ita-nia data source. Atu hatete ba kolega sira katak ami, ha'u pesoalmente baibain utiliza sítiu sira-ne'e, Global Health Observatory Data, Noema, Sheikh, GHD, X, sira-ne'e baibain publika informasaun, data sira relasiona ita-nia insidénsia ka prevalénsia ka kualkér problema ne'ebé relasiona ho saúde nian. Sítiu haat ne'e publika data ne'ebé kapás tebes, analizadu. No sira mós publika ho sira-nia rigór estatístika ne'ebé mak kapás tebes. I kolega sira karik halo peskiza ou karik hakarak hatene data, ita-boot sira bele refere ba sítiu sira-ne'e. Ne'e para bele hatene data sira. Hanesan iha slide primeiru, ha'u temi dehan Advanced Literature Review. Ida-ne'e atu ko'alia kona-ba enkuadramentu lójika ida-ne'e. Iha ita-nia proposta peskiza sira, iha proposta peskiza entre, maske kada universidade fó ninia formatu ne'ebé la hanesan, maibé em geral ne'e ita ko'alia buat hira kanek tuirmai ne'e. Iha proposta peskiza ne'e ita ko'alia kona-ba introdusaun, ita ko'alia kona-ba revizaun literatura, depois ita mós ko'alia kona-ba metodolojia. Entaun, wainhira ita halo revizaun literatura, saida mak ita tenke hakerek iha introdusaun, saida mak ita tenke hakerek iha literature review, no saida mak ita atu hakerek iha metodolojia. Entaun, iha enkuadramentu lójika ida-ne'e ita-nia ko'alia dehan, iha parte introdusaun nian karik ita atu hakerek problema ruma ne'ebé ita atu investiga, ita atu hakerek problema saida mak ita atu esplora. I tanba sá mak ita hakarak esplora problema ida-ne'e. I tuirmai oinsá mak ita hakarak esplora problema ida-ne'e, i oinsá nia komportamentu iha nivel globál, rejionál, no mós lokál. Ha'u fó ezemplu de'it kona-ba tuberkulosis. Se ita hakarak esplora tuberkulosis, entaun iha introdusaun ne'e ita hakerek dehan tuberkulosis ne'e saida, problema saida. I tanba sá mak ita hakarak investiga prezensa tuberkulosis iha Timor ne'e. Depois, oinsá tuberkulosis ninia komportamentu, ka nia númeru. Iha nivel globál ne'e tuberkulosis ninia insidénsia ka prevalénsia ne'e oinsá. Iha nivel rejionál, Timor-Leste tanba Southeast Asia, ne'ebé iha nivel da Ásia ninian ne'e, ninia problema komportamentu ne'e oinsá. Nia númeru mortalidade oinsá, nia númeru kazu oinsá. Depois ita mós kompara mai to'o iha nivel lokál. Nivel lokál ne'e artinya iha nasionál ne'e oinsá. Untuk sementara, ezemplu tuberkulosis, ita ninia insidénsia ka númeru kazu foun kada tinan ne'e 498 kazu foun per 100.000 populasaun. Ida-ne'e mak ita mais ou menus ita hakarak esplora iha parte introdusaun. Agora, tuir fali mai iha revizaun literatura. Saida mak ita tenke halo iha revizaun literatura? Normalmente iha revizaun literatura ita buka literatura sira ne'ebé mak atualizadu, baibain ema dehan literatura sira ne'ebé publika nia tinan ne'e em menos de tinan 5. Se nia publikasaun ne'e menus de tinan 5, di'ak liután, ne'e mais atualizadu i mais fresku. Entaun, ita iha literatura review ita atu hakerek saida? Ita buka atu sintetiza kona-ba, ohin ha'u mensiona ezemplu tuberkulosis, kona-ba tuberkulosis ne'e, iha estudu sira anteriór ne'e, ema pernah halo tiha ona peskiza ka lae, ema pernah halo análize tiha ona ka lae. Se ema halo tiha ona análize, ninia gap ne'e iha ne'ebé? Nia sei falta saida mak autór sira uluk nian seidauk deskobre. Ne'e para ita bele deskobre, ou ita mós bele halo hakerek konkluzaun ba iha autór sira uluk ne'ebé mak hakerek tiha ona, depois lori mai ita-nia kontestu peskiza ne'ebé ita hakarak halo. Tuir fali metodolojia, iha sira na'in hira iha relasaun. Iha literatura review ne'e ita haree took. Ezemplu, se ema halo tiha ona peskiza tuberkulosis, autór sira uluk halo ne'e sira utiliza metodolojia saida. kuantitativa ka, sira uza kualitativa ka, sira halo estudu mistu. Entaun, iha ne'e, ita mós haree tuir sira-nia ezemplu, se iha Timor ne'e seidauk halo, ita mós bele haree tuir ezemplu hirak ne'ebé ita hetan iha literature review, depois lori mai kontestu ita-nian. Buat saida mak ita presiza tau atensaun iha literature review? Iha ne'e, iha nota ida iha sorin ne'e, kolega sira bele haree. Katak revizaun literatura ne'e, la'ós de'it atu halo sumáriu ba iha ema nia peskiza sira ne'ebé mak ema halo tiha ona. Ita halo sumáriu, maibé ita mós tenke sintetiza informasaun sira-ne'e. Ita buka estudu barbarak ne'ebé ema halo tiha ona, ita halo tiha síntesis, ka ita esplora, ko'alia, esplika mai tuir ita-nia realidade. Liuliu kona-ba ita-nia hipóteze ka pergunta investigasaun ne'ebé ita tau hela iha ita-nia planu atu peskiza. Tuir fali mai ha'u hakarak halo abordajen uitoan kona-ba error. Ka saida mak ita presiza tau atensaun wainhira ita hakarak hakerek ita-nia revizaun literatura. Ha'u hakarak fó-hatene ba kolega sira katak ita halo revizaun literatura ne'e, ita labele copy paste. Ka labele hakerek tuir loloos de'it saida mak sita iha referénsia. Ne'e, depois referénsia ne'ebé ladún iha relevánsia ho problema investigasaun. Ida-ne'e mós ita presiza haree didi'ak. Tuir fali mai, ita sita referénsia ne'ebé uza ona, ne'ebé ita atu uza, ita sita referénsia ne'e la tuir ema ninia rekomendasaun ne'ebé iha, la tuir, la apropriadu. Tanba sá mak ita presiza tau atensaun ba ida-ne'e? Ita presiza tau atensaun atu evita buat ida ema bolu dehan be plagiarism. Entaun plagiarism ne'e saida? Plagiarism signifika katak ita foti ema nia ideia, ita kopia ema nia liafuan sira ne'ebé ema hakerek iha ema nia artigu. Maibé ita tau tiha hanesan ita-nia ideia, ita la fó koñesimentu ba ema na'in ida be hakerek uluk tiha ona. Ida-ne'e hanesan mós iha mundu artista, múzika ninian. Wainhira ema seluk hakerek ema nia múzika, depois seluk bá kanta tuir de'it, la husu autorizasaun ba ema na'in, ne'e plagiarism. Iha ita ninia kontestu hakerek sientífiku ninian mós hanesan. Se ita kopia ema nia ideia, kopia ema nia liafuan sira tau ba ita-nian rasik, depois la mensiona ema nia naran, ne'e plagiarism. Se iha universidade sira, ha'u la hatene Timor nia kontestu oinsá, mas iha universidade sira ne'ebé mak iha seluk-seluk, se ita hakerek tiha ita-nia monografia, ita aprezenta tiha hotu, tuir fali mai ema halo cek plagiarism katak ita foti de'it ideia husi ema nian, ita-nia títulu ema bele hasai tiha. Ita bele mestradu tiha mós, universidade bele hakerek karta dehan hasai tiha ita-nia títulu tanba ideia ida ne'ebé ita hakerek ne'e la'ós ita-nian rasik. Di'ak. Oinsá mak ita atu evita katak labele akontese plagiarism iha ita ninia hakerek? Entaun iha pontu haat ne'ebé mak iha ita-boot sira haree iha slide ne'e. Fó espasu ba ita atu ita ninia hakerek ne'e ema la konsidera katak ne'e plagiarism. Espasu primeiru mak halo sumáriu. Entaun sumáriu signifika saida? Sumáriu ne'e signifika katak ita foti testu ne'ebé mak iha ema autór ida ninia peskiza, ka artigu ruma. Depois ita halo sumáriu, ita redús ninia poin-poin sira ne'ebé hakerek, maibé labele muda ninia signifikadu. Agora, espasu segundu mak ita halo paraphrasing. Ne'e katak ita hakerek ideia iha artigu ne'ebé ema iha, ema hakerek tiha ona, publika tiha ona, lori ita-nia ideia rasik, ita-nia komprensaun rasik, maibé labele muda ninia signifikadu husi liafuan ne'ebé mak ema hakerek tiha ona. Depois ita tenke mensiona autór ninia naran. Seluk tan mak halo kuotasaun, quoting. Quoting ne'e ita bele copy tomak de'it liafuan ne'ebé mak autór ida hakerek. Maibé ita tenke tau marka kuotasaun ne'e iha ne'ebá. Tanda kutip ne'e ita tenke tau, depois ita tenke mensiona autór ka autór sira ne'ebé mak hakerek artigu ne'e. Depois, espasu ikus liu mak ita halo sínteze. Sínteze ne'e mak komplikadu uitoan. Sínteze ne'e ita halo sumáriu, ita mós halo paraphrase. Tuirmai ha'u sei fó ezemplu oinsá mak ita halo espasu haat ida ohin ha'u foin daudaun esplika ne'e. Ita-boot sira haree ne'e, iha ezemplu. Ezemplu ne'e ita-boot sira haree liafuan ne'ebé mak hakerek iha leten, kolega sira bele lee, haree liu lalais. Depois sira mós mensiona nia referénsia ne'e. Agora, ita haree iha okos ne'e, ida-ne'e mak bolu naran sumáriu. Iha liafuan hirak ne'ebé mak iha parágrafu ida iha leten ne'e, ita halo tiha sumáriu hanesan ida iha okos ida, ita-boot sira haree ha'u point hela ba ne'e. Kolega sira bele observa, ha'u fó tempu uitoan haree. Referénsia mak ne'e, referénsia ne'e ita mai, ita sita tiha ne'e. Sita ida iha leten ne'e, iha inglés ema bolu dehan in-text citing. Ne'e iha kuotasaun ka, iha sumáriu, iha síntesis, iha paraphrase ne'e, hotu-hotu ita bolu, ita tenke tau in-text citing ne'e. Antes hakerek ema nia liafuan, ou depois hakerek liafuan sira-ne'e, ita tenke tau mensiona nia autór. Agora, ezemplu husi sintetiza, oinsá atu sintetiza ne'e mak ne'e. Ita-boot sira haree iha kuadru ida-ne'e, iha testu pertama, testu kedua, testu ketiga, testu keempat. Sira hakerek liafuan barbarak ne'e, maibé ninia signifikadu ne'e kuaze hanesan. Entaun, ita sintetiza tiha mai iha ne'e. Iha liafuan kotak haat ne'e. Ita sintetiza tiha mai iha ne'e jadi satu de'it. Ita halo ida de'it. Maibé ita mensiona ninia autór, no mós nia tinan publikasaun. Haree, ita haree, ita-boot sira haree sorin ne'e. Ida-ne'e mak bolu synthesizing. Di'ak, ha'u hanoin, ya, ida-ne'e mak ha'u hakarak ko'alia iha literature review advanced nian, tuirmai ha'u sei utiliza, ha'u hakarak gia uitoan kona-ba utilizasaun aplikasaun Mendeley para atu sita referénsia sira. Haree, hanesan kolega balun hatene uza aplikasaun ne'e, ida-ne'e para atu organiza ita di'ak liután. Ita-boot sira bele download be Mendeley ne'e iha ita-boot sira-nia laptop. Ninia website mak ne'e. Tuirmai ita bá langsung prátika de'it. Kolega sira bele haree dokumentu Word ne'e. Bele. Balun iha ona esperiénsia utiliza aplikasi Mendeley ka lae? Seidauk, doutór. Seidauk, doutór. Seidauk. Oke, di'ak. Oke, di'ak. Hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, nia ita-boot sira presiza instala aplikasi Mendeley iha ita-boot sira-nia laptop. Iha ne'ebá iha YouTube, iha sira-sira mós ninia gia atu utiliza Mendeley iha. Entaun, ezemplu ita hakerek artigu ruma. Ha'u foti de'it ezemplu de'it uluk, ami-nia artigu ida ne'ebé mak ami hakerek tiha ona. Bele haree nia referénsia sira iha okos ne'e? Ida-ne'e ha'u sementara ha'u delete ya. Referénsia ne'e mamuk. Ne'e para ita bele halo sita referénsia foun. Ha'u bá iha intro background artigu nian. Ha'u fó ezemplu, ita hakarak sita referénsia iha ne'e. Ida-ne'e ezemplu de'it, ezemplu iha ne'e, ha'u uza literatura saida. Entaun, ha'u mai iha ne'e. Iha ne'e, iha Mendeley instala tiha ona iha ha'u-nia Word. Jadi, ita-boot sira hatene iha prosesu ida sita referénsia ne'e, kada universidade foti nia regras tiha ona. Kada universidade uza métodu ne'ebé mak la hanesan. Balun uza American Medical Association, balun uza American Sociological Association, balun uza IEEE. Maibé barak liu ne'e ita utiliza regra internasionál mak ida be Vancouver ne'e. Entaun, oinsá mak ita bele halo sita referénsia uza aplikasi Mendeley. Tuirmai ita-boot sira haree. Iha citation ne'e ha'u klik iha parágrafu ida ne'ebé mak ha'u hakarak halo sita referénsia ne'ebé ha'u uza, ha'u bá iha ne'e, ha'u bá insert citation. Bele haree aplikasi Mendeley ka lae? Sai ka lae? Aplikasi Mendeley. Bele, sai ka? Bele, bele. Oke. Iha, ita-boot sira haree iha ne'e ha'u-nia bibliografia barak tiha ona iha ne'e. Ha'u download bibliografia barak tau iha Mendeley. Ita bele, ezemplu, ita sita literatura. Maibé antes atu sita ne'e, asegura katak ita-boot sira-nia livru sira-ne'e, ita-boot sira artígulu ka livru ka, jornál saida ka, ne'e ita-boot sira tenke save tiha ona iha Mendeley. Entaun ita-boot sira, ba iha ne'e ha'u fó ezemplu, ita sita artígulu ida-ne'e. Por ezemplu, ita bá insert citation. Ita klik insert citation, automatikamente nia haruka ita dehan go to Mendeley. Entaun ita klik Mendeley. Iha ne'e iha tiha ona. Entaun ita klik artígulu ne'e, ita cite. Depois prosesu tuirmai, agora nia sita tiha ne'e. Ita, prosesu tuirmai ita hakarak sita tan, ezemplu ida-ne'e tan, ita insert citation, ita mai iha ne'e. Ida-ne'e ezemplu de'it, bibliografia naran tau de'it, la apropriadu ba hakerek ida-ne'e. Nah, nia iha ne'e sai iha tiha ona. Ha'u fó tan ezemplu ida-ne'e, insert citation, go to Mendeley. Depois vamos. Ezemplu, ha'u sita tan iha ne'e. Citation, to Mendeley. Cite. Oke, ha'u referénsia sira hanesan ne'e hotu ona. Imi haree iha okos ne'e seidauk iha referénsia. Referénsia sira ohin ne'e ha'u hapus tiha ona. Referénsia la iha. Jadi, ita cite hotu tiha, ita mai iha ne'e ita tau insert bibliography. Automatikamente iha ne'e, nia fó tiha ona referénsia ne'e. Oh, sorry, ohin ha'u la klik iha be. Ne'e. Tinggal. Ita tenke klik point ba reference ne'e. Antes saida, depois ita, agora ita insert. Automatikamente nia literatura iha ne'e tiha ona. Ita la presiza halo manuál. Manuál dala ruma ita konfuzaun, ita atu hakerek sita ne'e oinsá. Ninia bibliografia. Agora, ninia prosesu sira atu sita ne'e fasil hela. Atu organiza ita-ninia bibliografia iha Mendeley mós fasil. Ita bele download livru sira hotu. Ka jornál, artikel sira hotu ita kria ne'e, ita iha ne'ebá, nia opsaun barbarak iha ne'ebá tiha ona. Depois ita hadi'a ninia detalle iha sorin ne'e. Ita bele haree autór sira-ne'e ne'e. Nia prosesu sita literatura mak hanesan ne'e. Ne'e uza Mendeley. Depois ita tan buat seluk tan. Maibé wainhira ita-boot sei download ba, uza beibeik ona, ne'e komprende, la iha problema ne'e, ita uza sem problema, la iha problema tan. Agora, ha'u atu ko'alia tan uitoan, iha ne'e ha'u share tan lai ida. Kona-ba ita atu sita be literatura ne'e, sita oinsá ne'e, ha'u share agora ba. Ya, ha'u fó ezemplu, oinsá mak ita atu share literatura. Oh, ita atu sita literatura ne'e. Kolega sira bele haree PubMed, iha ne'e? Bele, doutór. Oke. Ha'u buka ezemplu tuberkulosis. Tuberkulosis. Ha'u foti kualkér tema ne'e. Oinsá mak ita atu sita artigu ne'e ne'e, dala barak ne'e artigu sira be, sira publika ne'e, sira rekomenda tiha ona oinsá mak ita atu sita ne'e. Jadi, se ita-boot sira tama iha PubMed, iha sorin ida-ne'e ne'e, iha ne'e nia hakerek cite. Berarti ita klik iha ne'e, ida-ne'e mak ita sei tau ba ita-nia referénsia. Ita sei copy tuir loloos hanesan ne'e para tau ba ita-nia referénsia. Ya, lista referénsia ohin ha'u mensiona ne'e. Ha'u hanoin, ya, ida-ne'e mak ha'u bele ko'alia kona-ba literature review avansadu. Karik kolega ruma hakarak share esperiénsia, hakarak iha perguntas ruma, buat seluk tan ne'ebé mak seidauk klaru, ha'u fó fali tempu ba doutór Marcos, moderadór, atu modera fali ita iha sesaun sira tuirmai. Di'ak, doutór Marcos, ha'u-nia aprezentasaun mak ne'e de'it. Obrigadu ba kolega sira-nia atensaun. Di'ak, obrigadu, doutór Marcelo, ba aprezentasaun ne'ebé maka kapás tebetebes, kle'an tebetebes. Nune'e mós ha'u fó benvindu ba kolega sira balu ne'ebé maka foin inkorpora fali iha grupu ida-ne'e, ou webinar ida-ne'e. Atu halo rezumu de'it katak be aprezentasaun doutór Marcelo nian ne'e, ohin halai liu ba revizaun bibliográfika avansadu, nune'e mós prátika uza Mendeley. Iha revizaun bibliográfika avansadu ne'e, ita, nia akresenta, nia highlight liu iha pontu tolu ne'ebé importante iha proposta de peskiza, mak hanesan introdusaun, literature review, nune'e mós metodolojia de estudu ne'ebé mak ita uza ba proposta de peskiza ne'ebé ita planifikadu, ita hanoin ona atu halo. So, iha parte introdusaun, ita hanoin de'it ba buat tolu ne'ebé importante. Problema ne'e saida, tanbasá, iha ne'ebé. Problema ne'e iha ne'ebé. Jadi, ita harus be, tenke define klaru iha introdusaun, no? Iha introdusaun ita, singkatnya, tetu ita ko'alia karik, iha introdusaun ita ko'alia de'it kona-ba lala'ok problema ne'e. Oinsá problema ne'e eziste iha ita-nia área de estudu, ou problema ne'e lala'ok oinsá, progresu problema ne'e oinsá, ou iha ona peskizadór ruma halo tiha be estudu ba problema ne'e antes, ou iha ona solusaun ruma husi parte relevante ba problema ne'e, ou iha mós partisipasaun ruma husi instituisaun relevante ba problema refere. Jadi ita presiza mensiona, presiza introdús didi'ak iha parte de introdusaun. Agora ita ko'alia fali husi parte da literature review, mak primeiru ita tenke hatene, foti literatura ne'ebé maka orijinál, nia data expire ne'e, nia tempu de publikasaun ne'e menus de tinan 5, menus de tinan 5 ita ne'ebé peskiza ne'e atu hala'o. Por ezemplu, se 2021, ita foti husi 2016 mai leten, 2015 mai kraik, ita bele foti. Nah, atu nune'e dadus ne'e akurat, no dadus ne'e besik liu ho problema ou hipóteze ne'ebé ita planifikadu, ou ita identifika, ou ita mensiona, ou ita esplika ona iha introdusaun. Depois, ida importante la halimar iha literature review maka nunka bele copy ou labele copy paste. Katak ita foti ema seluk nia ideia, ema nia publikasaun, ita copy paste mai ita-nian, sein koñesimentu ema ninian. Depois fali, ida seluk tan ita labele halo, mak ita foti referénsia ne'ebé maka la iha relasaun besik ho problema ne'ebé mak ita identifikadu, ou problema ne'ebé maka ita halo ona proposta atu peskiza ba. Oke? Sin, buat rua ne'ebé ha'u mensiona, hanesan parte ida oinsá atu prevene plagiarism. Plagiarism nia konseitu ohin doutór Marcelo mensiona klaru ona. Entaun, atu evita plagiarism ne'e mak hanesan ne'e. Primeiru tenke lee didi'ak, komprende didi'ak kontestu artigu, ou jornál, ou livru, ou publikasaun ema seluk nian. Depois, maka halo sínteze tuir ita-nia komprensaun. Tuir ita-nia komprensaun. I importante husi ida-ne'e maka labele troka nia signifikadu. Ou ita bele halo sínteze, ou ita halo parafraze. Maibé ita labele troka nia signifikadu. Uza liafuan báziku ita-nian, atu ema seluk bele komprende nia kontestu, maibé labele, importante husi ida-ne'e mak labele troka ninia signifikadu. Nune'e mós keta haluha atu mensiona autór nia naran no tinan publikasaun. Halo, doutór Marcos. Iha ikus de parafraze ne'ebé mak ita halo. Halo, doutór Marcos. Ida ikus de, poin ikus de mak ita, doutór Marcelo gia ona ita oinsá atu uza Mendeley atu sita ita-nia bibliográfika sira iha ita-nia proposta de estudu ka ita-nia projetu de estudu. Halo, doutór Marcos. Iya, halo, doutór Marcos. Agora fó fali tempu ba doutór Mateus atu halo fali aprezentasaun kona-ba variavel no analiza de dadus kuantitativu. Ba doutór Mateus, halo favór. Karik iha perguntas, dúvidas ruma relasiona ho asuntu tolu ne'e, ou aprezentasaun tolu ne'e, ita sei iha sesaun ikus liu ne'ebé maka pergunta i resposta. Tempu agora fó ba doutór Mateus, bele halo nia aprezentasaun kona-ba variavel no analiza dadus kuantitativu. Doutór Mateus, halo favór. Halo, halo, deskulpa, halo. Halo, deskulpa, Ronald. Halo, Henley. Halo. Sin, Henley. Sin, doutór Marcos, parese labele uza be, tanba doutór Marcos nia barullu loos. Kasi ita la rona. Be, parese labele uza be laptop ho telefone hamutuk karik. Besik, parese besik malu ne'e mak eko maka'as loos. Obrigadu. Bele. Ya, kolega sira, ita-boot sira bele haree screen ne'ebé ha'u share. Ya, kolega sira, ita-boot haree screen ne'ebé ha'u share, rona ha'u-nia lian? Halo? Bom dia. Di'ak, kolega sira, ita-boot sira haree screen ne'ebé ha'u share. Langsung. Langsung. Seidauk, share slide, share slide. Di'ak, kolega sira, ami husu deskulpa ba problema tékniku ne'ebé maka iha. Husu ba kolega sira ne'ebé maka loke hela mikrofonu, karik la uza halo favór bertakat tiha para ita bele rona konsentra iha ida de'it. Tanba se lae, bunyi pantul ne'e husi fali sira seluk, ambiente nian, anin ka barullu ruma iha uma laran sira mak tama hotu mai, jadi ita rona be sabraut estrondu uitoan. Jadi ita, ami husu deskulpa ba ida. Di'ak, dala ida tan, bondia ba kolega sira hotu, ba partisipante sira hotu. Benvindu mai ba segundu webinar ba ita-nia programa CMPSTL nian. Espera katak ita-boot sira ho kondisaun di'ak hela. Atu ha'u hakarak hatete ba kolega sira, ita la'ós ekspertu ka ita la'ós maka'as iha área investigasaun nian, maibé ita hakarak kompartilla ka share ita-nia koñesimentu ne'ebé ita iha para bele servisu iha área investigasaun nian. Di'ak, antes de atu ha'u, espera katak kolega sira sei stabil hela, tanba aprezentasaun ha'u-nian ne'e abstratu uitoan, tanba ita orsida ita haree kona-ba fórmula sira ne'ebé mak ita uza atu hodi halo analiza ba dadus sira, tanba ne'e maka espera katak ita-boot sira stabil hela. I lalika hakfodak tanba agora ho teknolojia ne'ebé maka agora ita iha, ita la kalkula ona dadus ne'e manualmente, maibé ita uza pakote ka teknolojia estatístika ne'ebé iha, ita hatama de'it nia dadus ne'e ba iha ne'ebá, ita bele hetan ona rezultadu husi variavel ne'ebé maka ita hakarak hetan informasaun. Oke, sei ohin ita-boot sira akompaña ona iha intervensaun husi doutór Nery nian ko'alia kona-ba metodolojia investigasaun iha, kona-ba investigasaun kuantitativu ninian, iha ne'ebá nia mensiona dala barak kona-ba variavel. Entaun, agora ita-boot sira bá hamutuk ho ha'u, ita haree hamutuk saida mak variavel, ninia klasifikasaun husi variavel ne'e, ninia ezemplu husi variavel ne'e, i ikusliu mak ita bá haree kona-ba medida sira ne'ebé mak ita uza atu halo rezumu ba variavel kuantitativu ninian. Di'ak, hahú, saida mak variavel ou variáveis, variáveis ne'e saida? Variáveis ne'e maka karakterístika ida ou kualidade husi indivíduu ou objetivu ou objetu ou fenómenu ida ne'ebé mak ita bele sukat iha ita-nia estudu, iha investigasaun ne'e rasik. Ne'ebé ke nia iha valór ou grau intensidade ne'ebé ke la hanesan ou diferente, depende ba nia unidade de medida ne'e rasik. Entaun, ita haree ezemplu iha ne'e, husi variavel ne'e mak hanesan idade, nivel edukasaun husi ema nian, seksu, okupasaun, et cetera. Agora, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, variavel ne'e karakterístika ne'ebé ita bele sukat. Por ezemplu, idade. Iha ne'ebá idade ne'e ema nian, por ezemplu, 1 ano, 2 anos, 5 anos, 60 anos. Entaun, iha karakterístika ne'ebé ita bele sukat. Tanba ne'e mak ita bolu variavel. Di'ak, tuirmai ita bá haree klasifikasaun ka tipus husi variavel ne'e rasik. Em geral, variavel ne'e ita fahe ba rua, variavel kualitativus ho variavel kuantitativus. Agora, husi kualitativus ne'e ita fahe fali ba variavel nominais ou ordinais, i nominais ne'e ita fahe fali ba dikotómikas ou politómikas. Agora, iha variavel kuantitativus nian ne'e, ita fahe ba rua, variavel diskretas ou kontínuas. Agora, ita bá haree hamutuk definisaun kada tipu husi variavel ne'e rasik. Agora, iha ne'ebá, se ita-boot sira haree, variavel kualitativus ne'e, variavel ida ne'ebé maka deskreve kualidade husi objetu ka ou atributus ne'ebé labele sukat numerikamente. Enkuantu iha variavel kuantitativus ne'e, valores ne'ebé ita bele sukat numerikamente. Entaun, iha ne'ebá iha diferensa entre variavel kualitativu ho variavel kuantitativu. Agora, iha variavel kualitativu ne'e fahe tan ba nominais ou ordinais. Agora, nia diferensa ne'e iha ne'ebé? Agora, variavel nominais, nia la iha diferensa entre nia magnitude ou intensidade entre nia kategoria. Ne'e signifika saida katak entre kategoria husi variavel nominál ne'e, nia la iha diferensa ou la iha orden ida ne'ebé atu halo diferensa entre kategoria kada variavel. Depois, ita bá haree ezemplu para ita-boot sira komprende di'ak liután. Agora, husi variavel nominais ne'e rasik nia fahe tan ba rua, dikotómikas ho politómikas. Dikotómikas ne'e kuandu variavel ne'e iha nia valores rua de'it. Sedangkan iha politómikus ne'e kuandu mais de valores rua ne'e ita klasifika iha variavel nominais politómikas. Agora, iha variavel kualitativu ordinais ne'e, iha diferensa de magnitude ou intensidade iha entre nia kategorias. Signifika katak iha orden iha kada kategoria husi ninia grupu ne'e rasik. Depois ita bá haree ezemplu para ita bele komprende di'ak liután. Agora, husi variavel kuantitativus nian, ita fahe ba rua, diskretas ou kontínua. Diskretas ne'e mak saida? Diskretas ne'e maka nia la iha valores intermédius ou valores frasionárius. Nia la iha, nia iha valór absoluta de'it, la iha valores ida koma, koma, 1 koma, 2 koma, sira-ne'e la iha, nia só valór absoluta de'it. Agora, iha variavel kontínuas ne'e, nia kuandu iha valores intermédius ou valores frasionárius. Agora ita bá haree ezemplu husi variavel kuantitativas nominais. Hanesan ohin ha'u dehan ona, iha variavel nominais ne'e, nia la iha diferensa entre kategoria husi variavel sira. Por ezemplu, iha ne'ebá ita haree ezemplu ida status sivíl husi ema ida nian. Iha ne'ebá ne'e nia la iha orden ida atu klasifika variavel ne'e rasik. Por ezemplu, estadu sivíl, nia ne'e solteiru ka, kazadu ka, ou divorsiadu. Entaun nia ita atu kategoria de'it, mas nia la iha orden ida ne'ebá para ita atu halo diferensa iha variavel ne'e rasik. Ezemplu seluk hanesan seksu, iha ne'ebá ita kategoria rua de'it, seksu maskulinu ou femininu. Nia la iha orden iha ne'ebá. Kór husi ema nia matan, ezemplu seluk, kór husi ema nia matan, bele azúl, verde, kór metan. Entaun nia ita bele kategoria de'it, mas ita labele estabelese orden ruma iha ne'ebá para atu haree nia diferensa iha ne'ebá. Tanba ne'e mak ita bolu variavel kuantitativas nominais. Agora, iha variavel kuantitativas ordinais, hanesan ohin ha'u esplika ona, nia iha orden ida ne'ebé mak ita bele halo diferensa entre kategoria husi kada variavel ne'e rasik. Por ezemplu, grau husi kemadura. Iha ne'ebá iha orden ne'ebé ita bele halo klasifika variavel ne'e rasik. Por ezemplu, kemadura iha ne'ebá leve ka, moderadu ka, ou grave. Berarti iha ne'ebá iha orden ida ne'ebé mak ita bele halo diferensa entre kategoria husi variavel ne'e rasik. Ezemplu seluk hanesan nivel edukasaun husi ema ida nian, ne'ebá primária, sekundária, universidade, mestradu. Entaun iha ne'ebá kan iha orden ida ne'ebé maka ita bele kategoria variavel ne'e, ita bele halo diferensa entre kategoria husi variavel ne'e. Ezemplu seluk maka gravidade husi pasiente nian. Iha ne'ebá mós depende gravidade husi pasiente nian, bele leve, moderadu, ou pasiente krítiku, ou grave. Entaun, iha ne'ebá iha orden ne'ebé mak ita bele halo diferensa entre variavel ne'e rasik. Agora, tuirmai ita bá haree ezemplu husi variavel kuantitativu diskretas. Hanesan ita-boot sira haree ona ohin iha definisaun variavel kuantitativu diskretas ne'e maka nia la iha valór intermédiu ou la iha valór frasionáriu. Por ezemplu, hanesan númeru inan isin-rua. Iha ne'ebá ita bele hatete katak númeru inan isin-rua ne'e, isin-rua primeiru, segundu, terseiru, la, ita labele dehan, ita la iha númeru hatete katak inan isin-rua 1, 1,5 ka ida ho balu ne'e la iha. Nia só númeru ezatu, valór absoluta. Númeru inan isin-rua ne'e ida ou rua ou tolu ou mais de rua. Ezemplu seluk maka hanesan númeru husi oan. Númeru husi oan mós iha ne'ebá la iha valores frasionáriu ou la iha valores intermédiu. Nia iha valores absolutu de'it. Por ezemplu, númeru husi oan ne'e ida ka rua ka tolu, la iha istilah ida dehan oan ida ho balun, ida, hanesan ne'e la iha. Entaun, tanba ne'e mak ita ohin hatete ona variavel kuantitativa diskreta ne'e, nia la iha valores intermédiu ou valores frasionárius. Por ezemplu, ida seluk maka hanesan frekuénsia kardíaka. Iha ne'ebá ne'e frekuénsia kardíaka ne'e 40, 60, 100, la iha dehan 60 koma ne'e, la iha frekuénsia kardíaka. Agora, tuirmai ita bá haree ezemplu husi variavel kuantitativas kontínuas. Hanesan iha ita-boot sira haree iha nia definisaun katak variavel kuantitativa kontínua ne'e nia iha valores intermédius ou valores frasionárius. Por ezemplu, hanesan temperatura. Iha ne'ebá ita-boot bele, se ita-boot sira bá haree temperatura iha ne'ebá bele 38, 38 pas ou 38,5 ou 36, 36,5. Entaun, iha ne'ebá iha valores frasionáriu iha ne'ebá. Pezu mós hanesan, iha ne'ebá 70, 70,5 pezu. Hanesan mós nivel hemoglobina iha raan nian, iha ne'ebá iha valores frasionáriu, altura husi ema ida nian, nivel iha 1,50, 1,60, 2 metru. Entaun, nia iha valores frasionáriu iha ne'ebá. Entaun, ida-ne'e mak ha'u hanoin informasaun kona relasaun ho variavel ho klasifikasaun husi variavel ne'e rasik. Tanba hanesan ohin iha doutór Nelly nia intervensaun, kona-ba metodolojia kuantitativu iha ne'ebá nia ko'alia barak kona-ba variavel, entaun variavel ne'e importante tebetebes, definisaun ida konseitu ne'ebé importante tebes iha kampu de investigasaun nian tanba através de husi ita-nia koñesimentu ba variavel ne'e rasik ita atu eskolla medida sira ne'ebé mak ita uza para atu halo análize ne'e rasik, oinsá atu reprezenta informasaun ne'e rasik, entaun ita tenke variavel ne'ebé maka iha para ita bele halo análize ba ita-nia dadus sira ne'ebé mak ita rekolla. Entaun, tuirmai ita bá haree dadus, análize de dadus, ka medida sira ne'ebé mak ita uza para halo rezumu ba liuliu liga ba variavel kuantitativas. Hanesan ohin ita-boot sira haree ona variavel kuantitativas ne'e mak saida, saida, ohin ita haree ona ezemplu sira-ne'e. Entaun ita halo rezumu ka análize ba dadus sira-ne'e, iha variavel kuantitativa nian ne'e ita uza métodu ida mak dehan medidas de tendénsia sentrál. Agora, medidas de tendénsia sentrál ne'e mak saida? Medidas de tendénsia sentrál ne'e maka agrupasaun husi dadus hotu, ne'ebé maka através de husi valór sentru ne'e, ita bele foti nia hanesan atu bele reprezenta hotu ita-nia observasaun ka dadus sira ne'ebé mak ita iha. Tanba ne'e mak ita bolu medidas de tendénsia sentrál. Tanba reprezenta sentru husi konjuntu de observasaun ka konjuntu husi dadus ne'e rasik. Agora, medidas de tendénsia sentrál ne'e rasik iha métodu barak, maibé mais frekuente ema uza iha investigasaun ne'e maka média, mediana ho moda. Agora, tuirmai ita bá haree definisaun kada métodu ne'e, métodu de medidas ne'e, medidas de rezumu ne'e, ninia konseitu, ninia fórmula ho ninia interpretasaun. Importante maka oinsá ita bele interpreta rezultadu husi medida sira-ne'e. Agora, média, ou talvez dala ruma mais frekuente ema bolu promédia. Ne'e mak saida? Média ka ou promédiu ne'e maka hanesan soma, suma, penjumlahan husi valores hotu husi konjuntu husi dadus ka ou observasaun ne'ebé ita iha, ita divide fali ho númeru totál husi dadus ne'e. Atu klaru liután, depois nanti ita haree ezemplu hamutuk para ita-boot sira bele komprende di'ak liután. Agora, nia fórmula husi média ne'e mak ne'e, ou fórmula husi promédiu ne'e mak ne'e, hanesan ohin ha'u dehan ona ita-boot sira nia fórmula ne'e para nanti ita-boot sira atu komprende sasán ne'e, mas hanesan ohin ha'u dehan ona iha agora iha teknolojia barak, iha pakote estatístika barak para ita atu uza para hodi kalkula ita-nia promédiu ka média ka moda ne'e rasik ne'ebé hanesan fórmula ne'e ajuda ita para atu komprende de'it. Mas iha investigasaun, dadus ne'e kuandu ita iha, ita uza de'it pakote estatístika ruma para atu hodi analiza ka kalkula rezultadu husi ita-nia dadus ne'e rasik. Agora hanesan ohin ha'u dehan, média ne'e mak saida, média ne'e maka soma husi kada observasaun ita-boot sira haree ba X1 mais X2 mais X3 mais X4 ne'e soma husi ita-nia observasaun, dadus ne'e rasik. N ne'e maka totál husi ita-nia observasaun. Agora, ita bá haree de'it ezemplu ida husi promédiu ka média ne'e. Por ezemplu, iha munisípiu Covalima, ita hakarak halo estudu ida kona-ba, ita hakarak haree altura husi 20 pasientes ne'ebé maka ho estadu desnutridu ou malnutridu. Entaun, depois de ita rekolla dadus, ita-nia rezultadu mak hanesan tuirmai. Por ezemplu, altura ho medida sentímetru. Husi pasiente, 20 pasiente ne'ebé ohin ita rekolla ne'e, pasiente ida ho nia altura 1,48 centímetros, ida seluk ho 1,49, et cetera, et cetera. Ikus liu maka sira-nia altura be mais altu ne'e mak 1,69. Entaun, ho dadus ida-ne'e ne'e, oinsá mak ita atu bele kalkula nia promédiu husi altura husi pasiente ne'e rasik. Entaun, ohin agora ita bá haree hamutuk fórmula sira ne'ebé maka ita uza para atu hodi kalkula média ka promédiu husi variavel ne'ebé mak ita estuda. En este caso, altura husi pasiente ninian. Entaun, hanesan ohin fórmula ita-boot sira haree ona, média ka promédiu ne'e hanesan soma husi kada observasaun entre nia be totál husi observasaun ne'e rasik. Ne'e maka hanesan ita-boot sira haree, soma husi kada observasaun ka altura husi be 20 pasiente ne'e hetan 3112, no númeru totál husi pasiente ne'e maka iha 20 pasiente. Entaun, depois ita halo soma, ita halo divizaun ba númeru husi totál husi pasiente ne'e, ita hetan 1,56. Agora, oinsá ita atu interpreta rezultadu ida-ne'e husi promédiu ne'e rasik ne'ebé ita hetan ona? Entaun ita bele dehan katak husi estudu ne'ebé mak ita halo ba altura pasiente ne'ebé ho estadu desnutridu ne'e maka por volta de 1,6 centímetro. Ne'e signifika saida? Katak rata-rata pasiente ne'ebé mak ho status desnutridu ne'e sira-nia altura ne'e entre 1,56 ne'e. Promédiu husi sira ne'ebé mak ho estadu desnutridu ne'e, sira ne'ebé mak iha grupu altura ne'ebé mak 1,56 ne'e. Ida-ne'e mak nia interpretasaun. Tanba importante mak iha investigasaun, depois de ita analiza dadus, ita hetan rezultadu, ita tenke ser interpreta rezultadu ne'e para ema bele komprende. Se lae, difisil ita bele halo investigasaun ida kapás, maibé ita interpreta sasán ne'e la di'ak, entaun ema sei la komprende sasán. Agora, tuirmai hanesan ohin ita-boot sira haree ona, medida ida ne'ebé mak ita uza ba iha atu analiza variavel kuantitativu ne'e maka ida mak mediana. Agora, nia diferensa ne'ebé, iha ne'ebé, entre média ho mediana diferensa ne'ebé? Agora, hanesan ita-boot sira haree ohin iha altura pasiente nian ne'ebá, ninia valór ne'e la iha valores estremus. Valores estremus ne'e signifika saida? Valores estremus ne'e kuandu iha valores sira ne'ebé nia diferensa ne'e boot liu. Tanba ohin hanesan ita-boot sira haree iha altura be pasiente ne'e, nia altura ne'e kuaze atu hanesan-hanesan. La iha valores estremus iha ne'ebá. Kuandu iha valores estremus iha observasaun ne'e, ita labele uza ona moda. Maibé ita uza medida sira ita bolu dehan mediana. Kuandu ita uza moda, nia rezultadu ne'e ita bele hetan, maibé nia valór ne'e la'ós ona reprezentativu, la reprezenta valór reál husi observasaun ne'e rasik. Tanba ne'e maka iha estadístika ema uza fali medida ida ita bolu mediana para atu halo rezumu ba análise ba variavel sira ne'ebé mak iha valór estremu. Por ezemplu, iha hanesan ohin kolega, hanesan iha altura nian, se iha munisípiu Covalima ne'ebá labarik ruma mak iha altura ne'ebé ke boot liu tiha nia kolega sira seluk, entaun ita labele uza ona moda, ita tenke ser uza ona mediana para atu halo análise ba variavel ne'e rasik. Entaun, mediana ne'e saida? Mediana ne'e valór ne'ebé divide ba parte rua hanesan husi konjuntu de dadus ne'ebé ita ordena, ita urutkan. Por ezemplu, hanesan ohin altura husi pasiente nian ne'e, ita atu buka mediana ne'e, primeiru mak ne'e ita ordena tiha dadus ne'e husi ki'ikoan ba boot, ou boot mai ki'ik, depois ita haree valór ida ne'ebé mak iha sentru ne'e mak hanesan valór mediana ida ne'ebé mak ita atu foti para reprezenta observasaun ka dadus sira seluk. Agora, tuirmai, ita bá haree fórmula ne'ebé ita uza para atu hodi halo kálkulu ba mediana ne'e nian. Agora, iha mediana ne'e ita iha Iha fórmula ne'e iha rua. Primeiru, kuandu tamañu husi ita-nia amostra ne'e, ou husi ita-nia observasaun ne'e, kuandu par, númeru ne'e par, ita uza fórmula ketak ida, i kuandu nia observasaun, ka valór ne'e, nia valór ne'e la'ós par, ka ímpar, ita uza fórmula ne'ebé ke la hanesan. Agora ita bá haree hamutuk uluk kona-ba se tamañu husi amostra ne'e la'ós par ka la'ós genap. Entaun mediana ne'e maka valór ne'ebé mak okupa husi parte sentrál husi observasaun ne'e rasik. Nia fórmula maka, mediana ne'e maka hanesan N mais 1 divididu ba númeru 2. I kuandu tamañu husi amostra ne'e ímpar, entaun nia ita ordena tiha be dadus sira-ne'e. Por ezemplu, hanesan ita-boot sira haree kilogramu husi labarik na'in sia ninian, iha ne'ebá sira-nia kilu mak iha hanesan 6, 9, 5, 8, 3, 4, 7, 8, 9. Ida-ne'e, dadus ida-ne'e nanti ita atu buka ninia mediana, primeiru ita ordena tiha nia. Husi númeru ki'ik ba boot, hanesan ita-boot sira bele haree iha ne'ebá dadus ne'ebé ita ordena tiha ona, iha ne'ebá númeru ki'ikoan mak númeru 3 i númeru másimu maka númeru 9. Entaun, nia fórmula mak ne'e, hanesan ohin ita haree, mediana ne'e es igual N mais 1 entre 2. Entaun, N ne'e mak saida, N ne'e maka totál labarik sira na'in sia ne'ebé ninia, ho ninia kilogramu husi labarik na'in sia ne'ebé iha, ne'e maka 9, 9 mais 1 tuir nia fórmula, entaun ita divide fali ba 2 ne'e ita hetan, 10 divididu ba 2 ne'e ita hetan 5. Entaun ita haree iha ne'ebá, númeru 5 ne'e iha dadus ordenadu ne'e nia monu iha valór ne'ebé. Iha ne'ebá mak ita bele haree katak númeru 5 ne'e nia monu iha valór 7. Entaun ita bele hatete katak mediana husi labarik na'in sia ne'e maka valór númeru 7. Entaun, depois de ita hetan tiha nia valór média husi observasaun ne'e, ikus mai ita tenke ser interpreta. Mediana ne'e ita interpreta hanesan. Nia interpretasaun ne'e mak ne'e. Husi 50% husi labarik ne'ebé maka, 50% labarik sira ho ninia todan ka ho ninia kilogramu ne'e por encima de 7 kilogramo, ou ita bele hadi'a mós 50% husi labarik sira-nia todan ne'e menus husi 7 kilogramo. Ida-ne'e mak interpretasaun ba mediana ne'e rasik. Agora, hanesan ohin ha'u dehan ona, se tamañu husi amostra ne'e par, entaun mediana ne'e maka média ou promédiu husi valores ne'ebé mak okupa pozisaun, pozisi sentrál P1, no pozisaun sentrál 2 ka P2. No nia fórmula ne'e hanesan ne'e. Média S igual P1, pozisi sentrál primeiru, mais pozisi sentrál kedua, P2, ita divide ba valór 2. Entaun, pasu para ita halo kálkulu ne'e mak ne'e, primeiru ita ordena ita-nia dadus, ita bele ordena ka urutkan dadus ne'e husi valór ki'ikoan ba boot ou husi boot ba ki'ik. Importante ita ordena uluk lai dadus ne'e. Depois mak ita kálkulu pozisi P1 husi uza fórmula P1 S igual número de observação dividido entre 2. I ita mós kalkula pozisi sentrál kedua nian husi fórmula utiliza fórmula mak P2 igual N mais 1 entre 2. Iha ne'ebá ita kalkula pozisi sentrál ne'e husi variavel observasaun ne'e iha rua tanba númeru husi amostra ne'e pár. Kan ohin ne'e iha, kuandu amostra ne'e ímpar, entaun númeru ne'e kuandu klik, iha ne'ebá ita foti langsung nia ba, ita atu identifika valór média ne'e fasil tanba, se, por ezemplu, hanesan valór ne'e iha lima, yang jelas valór ida terseiru ne'e nia mak klik ona. Berarti ita foti ida-ne'e hanesan pozisi sentrál, mas kuandu valór ne'e pár, por ezemplu, neen, entaun ita tenke ser foti valores rua husi observasaun ne'e. Tanba ne'e mak ita uza pozisi ne'e iha rua ne'e, fórmula ne'e P1 ho P2. Nia fórmula ne'e mak hanesan ne'e. Agora ita bá haree de'it ezemplu ida para ita bele komprende sasán ne'e fasilmente. Por ezemplu, pezu tuir labarik, tuir kilograma husi labarik na'in 10 mak hanesan tuirmai ne'e. Iha labarik ida ho nia pezu 6, ida segundu 9, ida tuir fali 5, ida tuir fali 8, 3, 4, 7, 8, 9, 5. Agora, oinsá mak ita atu kalkula ninia mediana husi kilograma husi labarik na'in 10 ne'e. Entaun, hanesan ohin ha'u dehan ona, primeiru, ita ordena tiha lai série ne'e. Ita ordena tiha lai ita-nia dadus ne'e husi valór ki'ikoan to'o boot. Depois ita determina uluk P1 ne'e, pozisi sentrál husi ita-nia observasaun. Ne'e maka nia fórmula ne'e maka P1 igual N entre 2. Ne'e mak N ne'e maka observasaun, totál observasaun mak 10, ita divide ba númeru 2, ita hetan valores 5. I depois, pasu tuir kedas mak ita determina P2 husi ita-nia observasaun. Nia fórmula ne'e hanesan, númeru de observasaun mais 1 entre 2, ne'e mak ita hetan valores sentrál husi pozisi kedua ne'e mak ita hetan númeru 6. Agora, pasu tuirmai mak ita buka konjuntu husi dadus ne'e ho valores ne'ebé okupa pozisi ohin ita hetan ne'e husi P1 ho P2 ne'e. P1 ne'e mak ita hetan valór 5, no P2 ne'e mak ita hetan valór 6. Entaun, ita hatama ba nia fórmula, ita hetan ninia valores ikus ne'e ne'e, mediana husi pezu husi labarik ne'e ita hetan 5 ou 6,5 kilograma. Entaun, depois ita hetan ne'e, ita ba ona ninia interpretasaun. Hanesan ha'u dehan ohin inísiu, análize ba dadus be kuantitativu ne'e ne'e, nia fórmula ne'e komplikadu uitoan, maibé hanesan ohin ha'u dehan ona. Ida-ne'e fórmula ne'e para atu komprende de'it sasán ne'e, mas iha prátika, iha pakote estatístika ne'ebé maka simplesmente ita introdús dadus ne'e ba iha ne'ebá, iha ne'ebá nia mosu ona. Depende ita husu, ita hakarak husu média ka, mediana ka, moda ne'e, nia iha ne'ebá nia sai ona. Ita importante maka ita atu interpreta sasán ne'e. Karik média ne'e mosu mai, ita atu interpreta oinsá, ou mediana ne'e mosu mai, ita atu interpreta oinsá para ema bele komprende sasán ne'e. Agora, nia interpretasaun husi mediana ne'e mak hanesan ohin ne'e, ita hakarak haree, por ezemplu, ohin todan husi labarik nian ne'e, ita kalkula tiha nia rezultadu ne'e hetan 6,5 kilograma, entaun ita interpreta katak 50% husi labarik sira-ne'e ho ninia todan por encima de 6,5 kilograma, i 50% husi labarik sira ho nia todan menus husi 6,5 kilograma. Nia interpretasaun hanesan ne'e. Agora, medida ida seluk ne'ebé maka ita uza ba medida de tendénsia sentrál ne'e, ida maka moda. Moda ne'e mak saida? Moda ne'e maka valores ne'ebé maka mais frekuente ita hetan ka ita observa husi dadus sira. Ida-ne'e mak ita bolu moda. Ezemplu ida, ita haree ezemplu ida husi labarik nia todan tuir kilograma, husi ema na'in 10 iha ne'ebá, ita bele haree sira-nia todan iha 6, 9, 5, 6, 3, 6, 4, 6, 8, 9. Entaun iha ne'ebá ita identifika nia moda ne'e maka númeru 6. Tanba sá, entre sira-nia kilograma ne'e valór ne'ebé mais frekuente aparese ne'e mak, iha ne'ebá ne'e maka númeru 6. Entaun ita bele interpreta katak entre labarik sira ne'ebé maka, entre todan husi labarik sira-ne'e, valores ka mais reprezentativu husi sira-nia todan ne'e maka valores ka númeru 6. Ha'u hanoin ida-ne'e maka informasaun badak kona-ba variavel no mós medida sira ne'ebé mak ita uza para halo rezumu ba variavel kuantitativu nian. Kuantitativu nian. Dala ida tan agradese tebes ba ita-boot sira-nia partisipasaun, karik iha dúvidas ruma ka iha klarifikasaun ruma, iha ha'u entrega fali ba moderadór para atu kontinua ita-nia atividades ba loron ida ohin. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. Ha'u fila fali ba doutór Noel. Oh, doutór Marcos, deskulpa. Di'ak, obrigadu, doutór Mateus. Aprezentasaun ne'ebé furak, aprezentasaun ne'ebé naruk, komplikadu tebetebes, maibé doutór koko halo rezumu ne'ebé mak klaru. Ha'u fiar katak partisipante, kolegas sira ne'ebé mak agora daudaun halo hela peskiza, ou iha planu atu halo peskiza, ou peskiza hotu ona, bele komprende liu saida mak variavel, saida mak variavel kualitativa, saida mak variavel kuantitativa, nune'e mós oinsá analiza dadus kuantitativa tuir padraun analiza dadus kuantitativa nian, ne'ebé maka doutór Mateus esplika tiha ona. Di'ak, molok tama ba sesaun tuirmai, ha'u hakarak fó-hatene duni ba kolega sira, iha ita-nia próximu enkontru webinar nian sei sai hanesan edisaun espesiál. Iha ne'ebá ita sei ko'alia kona-ba infodemia, fake news, no mós pandemia. Iha asuntu ida-ne'e ita sei ko'alia hamutuk ho ita-nia kolega sira, no ita-nia profesór sira husi Ekuadór. Ne'ebé sei hala'o iha 1 de maio 2021. Keta haluha akompaña nafatin ita-nia liña komunikasaun, ami sei share link semana ida antes to'o iha ne'ebá. Di'ak, ha'u hanoin ita direta ba iha sesaun tuirmai, sesaun pergunta i resposta. Ha'u sei fó oportunidade uluk ba partisipante na'in-lima. Depois tuirmai ita sei haree fila fali, depende ba ita-nia tempu. Di'ak, ba sira ne'ebé atu halo pergunta, halo favór, oportunidade ita-boot sira-nian. Halo. Halo. Di'ak, bele aprezenta ita-nia naran, depois direta ba pergunta i dirije ba sé. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u-nia naran Isabel dos Santos. Ha'u-nia pergunta ba doutór Nério, doutór Marcel, doutór Mateus. Sin, halo favór. Ba doutór Nério, ha'u iha peskiza ida, atu uza analiza peskiza ne'e, ha'u uza métodu kuantitativu ho aproximasaun cross-seccional. Iha peskiza ne'ebá ne'e, ha'u-nia amostra ne'e, amostra no populasaun iha 14 de'it. Tuir doutór nia haree ne'e, ne'e to'o ka lae? Oke, ita hakat ba segundu pergunta, dirije ba sé? Segundu pergunta dirije ba doutór Marcel. Oinsá prosesu ita download be Mendeley, karik bele doutór kria hela vídeo ruma para ami haree no halo tuir. I karik ita foti referénsia iha livru, oinsá ita atu hakerek ba modelu Vancouver nian. I terseiru, karik ita foti internet, ezemplu hanesan ita atu foti definisaun kona-ba moras TB. Iha ne'ebá kan, karik às vezes ita loke ba, iha ne'ebá matenek na'in sira iha tiha ona. Oinsá ita atu foti para atu hakerek fali referénsia ne'e, ita atu hakerek oinsá? Oke. Ida fali tan. Doutora Isabel, mak ne'e de'it ona, oh, señora Isabel, mak ne'e de'it ona. Ba doutór Mateus nian. Oke. Doutór, agora daudaun ha'u mós halo hela peskiza, ha'u-nia proposta peskiza ida. Iha ne'ebá ha'u-nia téknika analiza dadus ne'e ha'u utiliza programa SPSS. Iha ne'ebá ha'u analiza tuir bivariada, utiliza teste chi-squared. Entre variavel X no X, ha'u atu hatene risku husi variavel independente X ne'e ba variavel dependente Y. Iha ne'ebá ha'u-nia be judul proposta mak ha'u atu avalia implementasaun active case finding ne'ebé mak ema halo hela. Ne'ebé doutór nia haree ne'e analiza dadus ne'e, ne'e loos ona ka lae? Señora Isabel, bele hatene ita-boot hipóteze saida? Topik. Hipótesis. Oh. Hipóteze, hipóteze. Doutór, iha ne'ebá ha'u-nia be hipóteze seidauk iha ida. Utiliza teste hipótesis. Teste korelasaun entre variabel. Halo. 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 Señora Isabel dos Santos. Sin, sin. Ita-boot nia hipóteze saida karik, husi estudu ou proposta de peskiza ne'ebé mak iha ona relasiona ho títulu peskiza ativu ba pasiente TB ne'e? Hipóteze ne'e mak doutór ne'e. Karik ha'u halo, ami iha ne'ebá ha'u atu karik ba rede, implementasaun ne'ebé mak, implementasaun ne'ebé mak sira halo ne'e. Ne'e ha'u presiza, saya. Korrelasaun saida? Halo, halo. Iya, doutór. Maka ne'e de'it ona? Sin, sin, doutór. Oke. Di'ak, obrigadu ba señora Isabel dos Santos nia pergunta, depois kolega sira. Ami presiza tan pergunta na'in haat ne'ebé mak halo pergunta, atu kompleta ema na'in lima iha ita-nia sesaun pergunta i resposta ba primeira. Bele husu tan lai ka? Halo, halo favór, bele aprezenta ita-boot nia naran, pergunta dirije ba sé? Oke, di'ak, obrigadu. Ha'u naran Luis. Ha'u-nia perguntas ne'e, primeiru hakarak dirije ba doutór Nércio. Oke, halo favór. Ha'u-nia peskiza mós hanesan, Daudaun ne'e mós ami atu halo peskiza i métodu ne'ebé mak ha'u atu utiliza ne'e mak kuantitativa, ne'ebé aproxima mós ho cross-sectional study. Entaun, ha'u hakarak atu bele konfirma lai, tanba iha variavel ne'ebá ne'e, kona-ba variavel ne'e ha'u iha variavel tolu, ida kona-ba rendimentu família, ida seluk kona-ba inan nia koñesimentu, no ida seluk kona-ba labarik nia status gizi. Bele esplika uitoan mai entre ita kahur variavel tolu ne'e, atu dehan hanesan ne'e. Oinsá ita atu hatene nia ordinál, nominál, ou diskreta atu se mix karik ita atu esplika ne'e oinsá, presizamente hatene. No ida oinsá karik ita analiza ba variavel liuliu multivariada ne'e, bivariada, ha'u hakarak atu halo analiza ne'e bivariada de'it, mas uza fórmula chi-square, ha'u hakarak atu hetan esplikasaun uitoan kona-ba ida-ne'e. Ya. Oke, Luis. Ita-boot nia, sira títulu kona-ba saida karik? Títulu kona-ba relasaun entre rendimentu família no koñesimentu inan nia kona-ba nutrisaun ho estadu nutrisionál ba labarik idade 0 to'o 5 anos. Perguntas tuirmai, ami mós hetan esplikasaun balun katak kuandu ita foti métodu kuantitativu ne'e, amostra ida minimál ne'e mak iha 30. Hanesan mós ohin doutór Neris esplika uluk ona katak iha peskiza sira hanesan ne'e mós orsida erru ne'e sempre akontese. Se ita-nia amostra to'o de'it iha 30 mak kuandu erru akontese, saida mak ita bele halo iha kapítulu 4 para ita bele interpretasaun. Ka ita atu sura ka, misalnya. Oke. Lai. Ohin, tuirmai ha'u hakarak atu husu lai ba doutór Marcelo. Ha'u-nia perguntas ligadu ho atu hakerek be referénsia. Referénsia ezemplu, ita foti livru ida, mas livru ne'e ne'e, livru ne'e nia versaun 2017, é ke ita bele utiliza tanba ne'e iha dentro de 5 anos nia laran. Ha'u hakarak atu dehan de'it tanba livru ne'e mós foti tutan referénsia seluk ne'ebé mak sira sita mós naran iha laran. Entaun, se ha'u foti referénsia husi livru ne'e ne'e, oinsá atu bele sita ema autór nia naran. Tanba ne'e mak sentensa sei dúvida lai uitoan para atu hatene, doutór. Oke, ha'u-nia ne'e de'it mak ha'u-nia perguntas. Obrigadu barak. Oke, señór Luis, obrigadu ba ita-boot nia pergunta. Sei nafatin fó oportunidade ba partisipante sira atu halo pergunta, to'o ba iha na'in-lima, maka ita, ha'u koko fó oradór sira atu responde. Halo favór, ba sira ne'ebé atu halo pergunta. Amos, depende ba. Boa tarde. Bele aprezenta ita-boot nia naran, pergunta dirije ba sé? Ha'u-nia naran Brígida dos Reis Sarmento. Iha ne'e ha'u husu perguntas dirije ba doutór Nércio. Oke, halo favór. Iha ne'e ha'u-nia hakerek proposta ho títulu Influénsia Koñesimentu no Hahalok Fuma Tabaku, Risku ba Kondisaun Pasiente sira. Iha ha'u-nia téknika analiza dadus. Iha ne'e ha'u uza tuir matenek-na'in ho naran Ridwan, tinan 2013. Iha ne'e ha'u uza analiza korelasaun ganda, maibé iha ne'e iha korrije iha uitoan kona-ba formulasaun, fórmula korelasaun múltipla. Depois sira hateten katak atu muda fali ba regresi. Depois iha ne'e ha'u uza analiza dadus ba iha SPSS. Maibé iha ne'e ha'u-nia fórmula korelasaun múltipla ne'e, ha'u uza gambar iha ne'e, X1, X2 ba iha. Maibé iha ne'e tuir doutór nia hanoin karik iha ne'e ha'u muda fali ba analiza regresi nian karik ha'u uza SPSS. Entaun iha ne'e ha'u uza enkuadramentu kona-ba variavel tolu ne'e ne'e, ha'u hasai tiha fali ka oinsá nafatin? Halo? Ya. Mak ne'e de'it ona? Sin, sin, mak ne'e de'it ona. Oke, obrigadu ba pergunta. Tuirmai, ami fó oportunidade ba na'in-rua tan. Halo. Karik la iha tan pergunta, ha'u bele fó oportunidade ba oradór sira atu responde lai pergunta sira ne'ebé mak iha ona. Depois kolega sira ne'ebé iha hela pergunta, nafatin akompaña tanba ita sei iha sesaun segundu, pergunta i resposta. Di'ak, uluk nanain ha'u fó ba doutór Mateus, halo favór. Iha pergunta tolu iha ne'e, dirije ba doutór Mateus. Primeiru, estudu kuantitativu bele eziste de'it ho sampel 14. Segundu, variavel eskriar X ou Y, señora Isabel pergunta. Tuir fali Luis nian. Oinsá atu prevene bias ka error, karik nia sampel ne'e kapás loos 30 de'it. Mak Luis nia pergunta. Maibé nia iha ne'e nia mensiona kedas oinsá nia atu halo analiza ba variavel multi, tanba nia iha ne'e iha variavel tolu, iha variavel tolu, nia títulu kona-ba relasaun entre Tuir fali mai alin Sarmento nian. Ya, doutór Mateus, halo favór. Oke, di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u koko atu fó resposta ba perguntas balu ne'ebé ohin partisipante sira hato'o. Primeiru, liga ba amostra, iha ne'ebá alin nia perguntas, dehan amostra 14 ne'e sufisiente ka lae atu halo estudu ruma ka investigasaun ruma. Entaun, ha'u hanoin primeiru ita tenke ser komprende uluk saida mak amostra. Iha investigasaun amostra ne'e, kuandu ita labele halo estudu ida kompleta ba populasaun ka komunidade ida, entaun ita foti de'it amostra. Amostra ne'e katak parte ida husi populasaun ne'ebé maka ita estuda, i depois rezultadu husi amostra ne'e ita atu jeneraliza ka ita atu hanesan reprezenta karakterístika husi komunidade ne'e rasik. Entaun, amostra ne'e, nia fila fali ba objetivu ka husi investigasaun ne'e rasik, husi estudu ne'e rasik. Se estudu ne'e ita hakarak, nia rezultadu ne'e ita hakarak reprezenta ba komunidade ka área ne'ebé maka ita estudu ba, Entaun nia amostra ne'e tenke ser natoon ka sufisiente para nanti nia rezultadu ne'e ita bele reprezenta komunidade ne'ebé ka área ne'ebé ita halo estudu ba. Se investigasaun ne'e ka amostra ne'e ka ita uza para hanesan nia fin ne'e para atu halo de'it teze ka, ne'e depende fila fali ba ita-nia autór ka ita-nia peskizadór ne'ebé maka nia husu ba ita. Karik ne'e nia fin ne'e atu uza de'it para halo teze ruma ka nia rezultadu ne'e ita labele atu jeneraliza ka atu reprezenta área ne'ebé ita estuda ba. Tanba ne'e maka alin nia perguntas kona-ba amostra 14 ne'e sufisiente ka lae, ne'e fila fali ba objetivu ka husi investigasaun ne'e rasik. Karik ita-nia estudu ne'e nanti iha área ne'e ita hakarak nia rezultadu ne'e reprezenta duni área ne'e, ita-nia amostra ne'e 14 ne'e la sufisiente para atu reprezenta komunidade ne'e rasik. Agora, liga ba aplikasaun ka pakete SPSS ne'ebé maka ita uza, ita hatene katak iha, atualmente eziste pakete barbarak maka ema uza hodi halo análize ba dadus, ida mais frekuente, mais baratu ne'ebé maka ita uza ne'e maka pakote ida ema bolu SPSS ne'e. Entaun iha ne'ebá ne'e iha ita atu uza pakote ne'e SPSS ne'e, importante mak ita hatene uluk ita-nia hipóteze ka ita-nia konfirmasaun, ita hakarak buka saida iha ne'ebá, ita hakarak hetan rezultadu saida iha SPSS ne'e. Iha ne'ebá ita hanesan ohin ha'u dehan, ita hatene uluk ita-nia variavel. Tanba ita kuandu tama iha ne'ebá, iha pakete ne'e, nia sempre husu ita-nia variavel ne'e saida. Variavel dependente ka, variavel independente ka, hotu ita hakarak buka saida, ita hakarak buka korrelasaun ka, saida de'it mak ita hakarak buka husi ne'ebá. Entaun, ita tenke ser komprende muito bem variavel ne'e rasik, iha ne'ebá, ita kuandu introdús ita-nia dadus iha ne'ebá, nia rezultadu ne'e mosu iha ne'ebá. Entaun, ida parte ida seluk mak ita hatene interpretasaun husi rezultadu ne'e. Hanesan ita-boot sira hatene iha korrelasaun nian, nia objetivu ne'e ita atu haree entre variavel ida ho variavel seluk ne'e está, ka, nia iha relasaun ka lae. Por ezemplu, hipertensaun arteriál ne'e, iha investigasaun be área klínika ne'e. Por ezemplu, ita hakarak haree korrelasaun entre hipertensaun arteriál ne'e iha relasaun ho ema nia idade ka lae. Hipertensaun arteriál ne'e iha relasaun ho ema nia hábitu ka, ema nia estilu de vida ka lae. Entaun, tanba ne'e mak ita uza korrelasaun para ita atu halo estudu ba, ita hakarak haree relasaun entre variavel sira, ne'e mak ita uza korrelasaun ne'e. I iha ita-nia vida normalmente, ita kuandu estuda korrelasaun ne'e, ita uza métodu ida be multivariadu, tanba saida? Tanba iha eventu ida iha saúde ne'e, nunka mais iha nia kauza ne'e, iha fatór ida de'it. Iha fatores barak mak iha influénsia para atu akontese eventu ida ka moras ida ka ne'e. Tanba ne'e maka ita sempre uza análize ida multivariadu. Multivariadu ne'e ita hakarak haree relasaun ka dependénsia entre variavel barak ba akontesimentu ka prodús efeitu ruma husi variavel ne'e rasik. Ha'u hanoin ida-ne'e esplikasaun jerál, ha'u-nia komprensaun kona-ba amostra no mós análize multivariadu ba dadus sira. Ha'u entrega fali tempu ba moderadór. Di'ak. Ha'u obrigadu ba doutór Mateus ne'ebé mak fó ona resposta ba pergunta sira ne'ebé eziste. Sin. Ha'u nafatin atu dehan fila fali ba partisipante sira katak webinar ida-ne'e sei la'o, grupu ne'e sei kontinua nafatin, halo update nafatin, fó nafatin informasaun, fó nafatin aprezentasaun kona-ba prosesu tomak, lala'ok tomak ne'ebé maka hala'o durante prosesu tomak durante iha peskiza. Tanba ne'e mak pergunta ne'ebé maka hato'o mai ou refere mai ne'e sempre iha relasaun ho aprezentasaun ita aprezenta ba loron ida hotu nian. Ho nune'e se asuntu sira ne'ebé iha relasaun duni ho temátika ne'ebé ohin nian, maibé nia kompleksu ne'e boot uitoan, ami sei buka halo separadu kelas ketak ida fali tuirmai, hanesan bivariante ho multivariante, SPSS, sira-ne'e sei tuirmai iha tama ona iha ami-nia planu, ne'e iha kelas ida ketak. Atu nune'e ita bele ko'alia ida-ne'e mesak, ho tempu ne'ebé maka mesak labele kaer, atu nune'e ita bele haklean liután asuntu refere. Oke, tuirmai ha'u direta fó tempu ba doutór Marcelo atu hatán ba pergunta sira ne'ebé ohin iha kolega sira hato'o ona. Halo favór, doutór Marcelo. Obrigadu, boa tarde, ha'u hanoin ita hotu hamlaha ona, ha'u lalais de'it. Ha'u kontente uitoan rona kolega sira ninia. Áudiu taka lai, doutór, be, halo tiha volume tun tiha lai. Ha'u nafatin, kontente uitoan tanba ha'u rona kolega sira-nia títulu mós relasiona estudu korelasionál, estudu kuantitativu ne'e kapás. Kuandu ita halo estudu sira hanesan ne'e, signifika ita halo teste ba hipótezis. Iha ne'ebá iha fórmula barbarak, tebes iha métodu barak para atu halo teste hipótezis nian. Normalmente hanesan kolega Luis nian, se ita-nia amostra mak 30 de'it, 30 ba kraik, ita bele utiliza teste hanesan bolu iha estatístika ne'e, doutór Mateus sira matenek, ha'u mensiona de'it, bolu t-test, ka student test, ne'e para atu halo teste relasaun entre variavel tolu ne'ebé mak ita iha. Iha mós barak liu balun memang uza multiple regression, uza chi-square, chi-square, ne'e para bele halo teste ba ita-nia hipóteze ne'ebé mak ita iha. Estudu sira korelasionál ne'e, estudu sira ne'ebé maka ninia rigór ne'e kapás. Para ita bele estuda, analiza fatór hotu ne'ebé mak kauza problema. Ezemplu hanesan malnutrisaun, ita hakarak estuda relasaun entre malnutrisaun ho ekonomia familiár ne'e oinsá. Depois relasaun entre malnutrisaun ho idade labarik ne'e oinsá. Ne'e estudu sira ne'ebé kapás tebes. Ida fali ha'u refere lai ba alin, kolega Sarmento nian kona-ba influénsia. Hakarak hasai tiha variavel ida ka husik nafatin. Atu hasai variavel ka atu husik nafatin ne'e depende ba, hanesan doutór Mateus esplika de'it, depende ba ita-nia objetivu be peskiza ninian ne'e. Ita hakarak nia responde ba saida. Tanba se ita iha objetivu hakarak estuda fatór rua ka tolu iha ita-nia estudu, entaun variavel barak di'ak liután. Variavel tolu haat de'it kapás liután. Ne'e para ita bele estuda hotu fatór sira ne'ebé mak kauza problema ida. Ne'ebé se variavel ne'ebé iha mak ita bele sukat hotu, ne'e ha'u sente ita la presiza hasai de'it. Ita buka de'it maneira para oinsá ita bele kolekta dadus ne'ebé mak suporta variavel ida-ne'e. No mós oinsá ita bele analiza. Kona-ba uza, utilizasaun SPSS para atu halo analiza data ne'e, ha'u hanoin orsida semana oin hanesan ne'e ita sei iha tan sesaun ida kona-ba analiza sira-ne'e. Maibé se ita-boot sira iha presiza urjente para atu halo ita-boot sira peskiza agora daudaun, Ha'u hanoin ita bele kontaktu mai ami para ami bele arranja tempu ita diskusaun ho ita-boot sira. La, kualkér tempu de'it ita-boot sira bele kontaktu. Liuhusi pájina, ita bele kontaktu para ita share, oinsá ita bele halo análize, oinsá bele uza SPSS. La presiza hein to'o webinar para ita bele halo diskusaun fali. Karik ita-boot sira presiza urjente agora. Iya. Ida kona-ba oinsá atu download Mendeley. Ha'u hanoin ha'u share tiha link ona iha Zoom meeting ne'e. Nia hanesan baibain, ita hanesan dokumentu sira baibain, ita link ne'e ita share ba, ha'u share ba ne'e, ita copy tau iha Google. Depois ita download. Iha YouTube ne'e langsung buka de'it gia atu utiliza Mendeley, iha ne'ebá iha tiha ona. Iha ne'ebá nia bele, sira esplika klaru ona oinsá ita bele utiliza ka download Mendeley ne'e. Kolega sira presiza mós, ami mós iha ekipa, ami-nia ekipa mós bele fasilita ita-boot sira para ami mós install Mendeley ne'e ba ita-boot sira-nia laptop online de'it, la presiza ita hasoru malu. I ami halo ba sira-ne'e, ami bele halo gratuita karik ita-boot sira-ne'e. Obrigada. Fasilita, ami fasilita de'it. Iya. Tuir fali mai, kolega Luis nia pergunta, oinsá mak ita atu sita referénsia ida husi livru ne'ebé mak autór ida sita fali husi autór seluk nian. Ida-ne'e baibain iha academic writing nian, hakerek akadémiku ne'e ema bolu secondary citation. Ita mensiona dehan tuberkulosis, ya, ezemplu, tuberkulosis iha Timor ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e. Hanesan hakerek iha livru ida-ne'e, ne'ebé sita husi, ita sita autór ida be hakerek, autór ida be sira sita ne'e. Sita iha livru ne'e nia naran, ita mós sita mós iha, sita mós livru ne'e nia be, iha pájina hira. Mas normalmente atu di'ak liu ne'e, wainhira ita haree ideia ida mak ema sita iha livru ida, ita kopia nia referénsia ne'e, ita bá buka kedan nia artigu ida orijinál ne'e. Maibé se ita buka la hetan, ita bele halo ida ohin ha'u dehan secondary citation ne'e, ita sita sekundária. Ezemplu hanesan, ya, ita-boot sira hanesan lee tiha livru ida, iha ne'ebá dehan livru ne'e mensiona dehan autór, ezemplu, autór Luis hakerek katak, ya, tuberkulosis iha Timor ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e. Maibé ne'e ita-boot sira lee iha livru to. Entaun ita-boot sira mensiona, hanesan autór Luis hakerek iha livru ho edisaun hanesan ne'e, hanesan ne'e, dehan katak iha Timor-Leste ne'e tuberkulosis hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ne'e bolu secondary citation. Kolega sira bele komprende? Se lae ha'u bele esplika, repete fali. Bele, Dok. Maun Luis? Maun Luis la hatene karik? Ha'u komprende, doutór. Oke. Bolu, ya, baibain hanesan ne'e bolu secondary citation, sitasi sekundária. Nah. Doutór Marcos, ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele responde. Karik iha buat ruma ne'ebé mak seidauk klaru, kolega sira bele repete fila fali ita-boot sira-nia perguntas. Ha'u hanoin iha ne'e doutór Noel mós foti liman hela atu ko'alia. Ne'ebé ha'u entrega ba moderadór maka dirije fali ita. Obrigadu. Nada. Oke, di'ak, obrigadu ba doutór rua ne'ebé fó ona resposta ne'ebé di'ak ba pergunta sira iha. Ida-ne'e ha'u fó hanoin fali be señór Luis, i ohin relasiona ho sampel 30 de'it, oinsá be karik iha error iha laran. Ita hanoin katak prosesu de peskiza tomak, iha fin de pájina ida ita hakerek kona-ba metodolojia ikus ne'e, ita sempre iha planu de peskiza. Iha planu de peskiza ne'e rasik ne'e, iha kada sesaun ne'e, iha monitoring ho evaluasaun. Iha monitoring ho evaluasaun ne'e mak ita tenke halo didi'ak tanba tenke haree fila fali error sira ne'ebé mak bele akontese. iha prosesu ita foti sampel ne'e. Tanba saida, tanba ohin hanesan esplika tiha ona doutór Nery iha prinsípiu metodolojia estudu kuantitativu ne'e, error ne'e bele akontese iha momentu halo planu atu foti dadus, durante foti dadus, nune'e mós iha momentu analiza dadus. Agora, husi pasu tolu ne'e, planu atu halo be peskiza, momentu foti dadus, nune'e mós analiza de dadus ne'e, sempre iha espasu ida halo be monitoring ho evaluasaun. Nah, ida-ne'e mak ita halo eziste ou deziste ou hasai tiha, identifika error sira ne'ebé mak bele akontese atu nune'e sampel ne'ebé mak ita iha atu to'o ona analiza ne'e, error la iha ona. Ita asegura katak ne'e error la iha ona. Oke, tuir fali mai ha'u fó fali ba doutór Noel ne'ebé agora hi'it liman karik atu hato'o buat ruma, halo favór, tempu ita-boot nian. Di'ak, deskulpa, ami iha ne'ebé, ami iha be kadeia hela mai. Ema loke múzika maka'as loos maibé ha'u koko atu kredit ba kolega sira kona-ba sitasaun ne'ebé ita-boot sira husu, ohin doutora husu, señór, kolega husu kona-ba sitasaun karik manuál oinsá, agora daudaun ne'e sitasaun manuál iha, ita bele, ami bele fasilita ita-boot sira para oinsá aprende halo sitasaun manuál. Seja ba iha livru, por ezemplu, husi estilu Vancouver nian ne'e, ne'ebé ita área saúde uza, oinsá ita halo sita iha revista ruma, iha livru ruma, iha teze ruma, iha kualkér artigu ruma, artigu be sientífiku ruma, monografia ruma, husi internet, pájina web, ita bele halo iha manuál, maibé hanesan ohin doutór Marcelo dehan, buat sira-ne'e hotu ema tau ona, ema halo ona iha pakote hanesan iha ohin doutór Marcelo temi. Mendeley, uza nasaun sira seluk, sitasaun sira seluk tan, ne'ebé baibain ita uza. Buat sira-ne'e iha hotu. Hein ita klik de'it, maibé se ita-boot sira hakarak iha nia manuál oinsá, ita tau uluk naran ka, ita tau uluk be data, oinsá ita sita ne'e, ita bele, depois iha tempu, ita bele share fali informasaun ne'e ba ita-boot sira. Agora, kona-ba, hanesan ohin pergunta balun, kona-ba kuandu ita halo analisis bivariavel ha'u hanoin, hanesan ohin doutór Marcos hatete, à medida que ita avansa ita-nia webinar ne'e, ita sei ko'alia hotu kona-ba asuntu ida-ne'e. Ita sei toka hotu kona-ba matéria hirak ne'e. Ne'e mós hanesan ohin iha aprezentasaun doutór Marcelo nian kuandu, ou doutór Nery nian, se ha'u la sala, doutór Nery kona-ba oinsá ita atu rekoleta dadus ruma, ita uza saida, instrumentu saida mak uza, por ezemplu, ita uza enkuesta ruma, ou formatu ruma, oinsá depois ita valida formatu ne'e molok ita atu uza, ne'e depois, à medida de ita pasa tempu, ita halo webinar, ita sei esplika hotu, ita sei haree hotu, toka hotu asuntu hirak ne'e. Ha'u hanoin, ida-ne'e importante, ha'u hanoin, mai husi ha'u mak ida-ne'e de'it, hanesan mós analisis estadístika. Agora ita sei toka kona-ba estudu kuantitativu sira-ne'e, analisis kuantitativu. Depois ita sei tama liu to'o iha analisis ne'ebé mais rigorozu liután karik tuir nesesidade husi ita-boot sira-nian. Ha'u hanoin mak ne'e de'it. Obrigadu. Nada, doutór. Di'ak, obrigadu ba doutór Noel, masukan ne'ebé kapás tebetebes. Tuir fali mai, ha'u loke sesaun segundu ba pergunta resposta ba ema na'in-tolu. Di'ak, tempu no fatin ha'u fó. Halo? Hamlaha ona karik. Agora balu komesa namlaik, namlaik keta monu. Ita sei kontinua nafatin. Halo. Doutór Marcelo iha liafuan ruma atu hato'o molok, Pergunta seluk atu mosu? Doutór Marcelo, halo favór. Di'ak, ha'u kuriozu de'it atu hatene de'it kolega na'in-tolu mak ohin aprezenta sira-nia proposta peskiza. Ha'u atu husu de'it, ita-boot sira-nia questionnaire ne'e halo teste ka lae? Sin, alin. Mana Iza, Maun Luis, Mana Sarmento. Planu atu halo teste ba questionnaire peskiza ne'e ka lae? Sin, sin, Dok. Halo? Planu ida questionnaire ne'e sei halo teste duni, doutór? Halo teste ba ita-nia questionnaire ne'e importante tebes. Tanba se ita-nia questionnaire mak ita la halo teste, entaun orsida ita-nia rezultadu mai ne'e bele la válidu i bele mós la reliable, ema la konsidera. Ne'ebé, ha'u fó hanoin de'it karik molok peskiza, presiza halo teste ba imi-nia questionnaire. Halo pilot test ka, halo test retest ka, konforme ita-boot sira. Ne'e para ita bele hatene. Agora, ha'u husu de'it, métodu atu halo teste ba peskiza ne'e, kolega sira hatene ka? Seidauk, doutór. Teste ba questionnaire. Ne'e mak ami presiza mós atu hetan esplikasaun ruma atu reforsa liután. Oke, ne'e mak razaun imi bele akompaña nafatin ami, liuhusi ami-nia webinar sira kada 15 dias, relasiona ho asuntu-asuntu ne'ebé maka importante, asuntu-asuntu ne'ebé maka kestionable, sai hanesan pergunta boot ba imi, ou ne'e mak sai hanesan be ideias inovativa ba imi hodi dezenvolve, hodi hala'o, hodi be implementa prosesu de peskiza ne'ebé maka planifika ona ou ne'ebé mak hanoin hela atu halo. Di'ak, ha'u fó hanoin nafatin ita, iha dia 1 de maio, ita sei iha edisaun espesiál, ne'ebé sei ko'alia kona-ba infodemia, fake news, no mós pandemia, hamutuk ho profesór epidemiolojista ho bioestatístika husi universidade ida iha Ekuadór, nune'e mós ami-nia kolega estudante balu husi Ekuadór. Oke, keta haluha atu fahe informasaun ba kolega seluk karik interese atu partisipa, i keta haluha akompaña nafatin. Di'ak, ha'u hanoin se la iha pergunta ona, atau karik balu iha hela pergunta, halo favór, tanba ita sei iha tempu minutu 2 tan. Ya, doutór. Ya, halo. Ya. Doutór, ha'u la iha loos perguntas, maibé hanesan kontinua fali esplikasaun be doutór nian ne'e. Ba ha'u-nia perguntas ohin ne'e, doutór Nery nian ne'e. Halo? Halo, Dona Isabel. Kona-ba ohin sampel 14 de'it, doutór Mateus ohin esplika ona. Kona-ba SPSS, variadu skew ida-ne'e, ita sei iha klase tuirmai, ne'ebé maka sei ko'alia klaru, kle'an kona-ba ida-ne'e. Agora ita fokus iha metodolojia kuantitativu. Iya, iya. Oke. Ha'u hanoin se la iha pergunta, doutór sira, ou kolega sira balu iha sujestaun atu hato'o buat ruma, halo favór, ita sei iha minutu 1 tan. Lisensa, doutór, moderadór. Permite atu hatete lalais de'it, sujere de'it, matéria sira ida ohin be esplika ba ami ne'e, ami presiza hetan hotu, ne'ebé karik bele send ho dokumentu sira para ami bele hetan. Obrigadu. Link ya, chat. Gracias. peskiza ida kona-ba evaluasaun e rasionalizasaun pengobatan antidiabetes ba pasiente diabetes mellitus type 2 iha Timor. Hakarak hatene imi uitoan kona-ba guideline saida mak uza pengobatan diabetes. Tuir guideline ADA, oke. Oke, ha'u hanoin kona-ba Kolega nia perguntas ne'e di'ak, hanesan sujerénsia atu para ita bele bahas iha tempu tuirmai. Maibé atu dehan de'it katak ita-nia guideline tratamentu diabetes tipu diabetes ka moras krónika sira-ne'e iha, ita bolu pakote PN, pakote esensiál non-communicable disease nian. Ita bele hetan iha link WHO nian, ita mós bele hetan iha Ministériu Saúde, pakote ne'e iha. Ita-nia pakote ras. Oke. Pergunta mak doutór Marcelo resposta ona ne'e. Anu kona-ba be diabetes nia manuál ou implementasaun ou management ne'e iha NCD paket. Be doutór Marcelo bele hetan iha Ministériu Saúde, bele hetan iha ospitál ou sentru saúde ruma, nune'e mós bele hetan iha link WHO nian kona-ba NCD paket iha Timor-Leste. Oke, ha'u dala ida tan fó hatene. Ita sei iha edisaun espesiál 1 de maio 2021, ho tema infodemia, fake news no pandemia. Hamutuk ho profesór bioestatístika no mós epidemiolojia husi Ekuadór, nune'e mós kolega peskizadór sira husi Ekuadór. Mientras tanto, dokumentus ne'ebé maka relasiona ho aprezentasaun ohin nian, ami share ona. Ami sei fó tempu 2 minutos ba partisipante sira bele download molok atu taka sesaun ba loron ida ohin. Halo. Halo. Materi ne'ebé share download hotu ona ka? Molok atu taka. Doutór. Sin, halo favór. Materi ne'e ita haree iha chat ne'e ka? Sin, iha chat ne'e. Iha fatin chat ne'e bele download iha ne'ebá. Ha'u seidauk hetan materi ruma, doutór. Lae, ida dong. Deskulpa, doutór, dala ruma prosesu ho rede karik tanba upload seidauk tama ida. Oke. Se karik labele, bele komen hela email iha ne'ebá. Depois sira ami kirim langsung ba. Di'ak liu. Oke. Doutora Mila. Ibu hola han karik. Lain, lain. Oke. Email ami simu hotu ona, nota hotu ona. Depois ami, depois de han media, ami sei kirim ba ida-idak nia email. Loron di'ak, kuidadu saúde nafatin, i Maromak tulun ita hotu, ita sei hasoru malu iha dia 1 de maio, sesaun espesiál. Adeus. Obrigadu. Nah, adeus. Obrigadu, obrigadu ba partisipasaun tomak. Almosu. Ya. Foto lai karik. Ah, foto lai. Bele, bele, foto lai. Oke, di'ak, loke nia kámera ba. Doutór Neri, screenshot itu kan ya. Be, doutór sira uza lap ne'e bele screenshot mak kirim ba ami. Oh, bele, bele. Karena ita be, loke ke video ba. Hat. Hat, ba gabung ho Neri itu kan. Ha'u la tau masker tanba ita rua negativu. Tenke uza masker. Kuidadu transmite COVID ba imi. Ita sira ne'e mesa pesoál saúde tenke hatudu ezemplu di'ak. Ah, ita webinar ida-idak nia fatin ne'e. Ah, kolega na'in-rua ida be tuur besik malu ne'e. La tau tiha ona masker, tenke tau. Oke. Siap-siap, smile. Doutór Neri bele screenshot. Bele. Sana? Bele. Com calma. Oke. Oh, sana? Três, dois, um. Oke. Langsung mulai, sira. Obrigadu. Dah. Obrigadu. Obrigadu ba partisipasaun. Nanti post ya, asesu para ita asesu. Oke, iya. Loron di'ak. Obrigadu. Iya. Ini kolega sira be admin lalika sai lai, ita sei diskute lai tema uitoan ba semana oin. Doutór Marco, betul. Mate tiha ona ne'e? Nah, nah, nah. Kolega sira be. Taka ona. Taka ona. Taka be, hein lai, ita diskute be semana oin ne'e. Bele, grupu, grupu. Entaun, loos ona, ita diskute iha grupu de'it. Até já.